Ka at-tahdzir min mazalimil ibad. Ini adalah tahdzir, peringatan, warning, peringatan daripada mazalimil ibad, menzalimi harta yang dizalimi daripada hamba-hamba Allah atau orang-orang lain. Ini tahdzir nyang geupeuingat tanyoe, geu-warning, geuyue berhati-hati tanyoe berbuat zalim terhadap hamba-hamba Allah. An Hudzaifah, daripada Hudzaifah radhiyallahu anhu, qala, berkata Hudzaifah, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha auha ilayya ya akhal mursalin wa ya akhal mundzirin, anzir qaumaka an la yadkhulu baitan min buyuti wa li ahadin indahum mazlamah." Allah neuwahyu keupada lôn, kata Rasul, "Wahai saudara para rasul, wahai saudara orang-orang yang memberi kabar takut atau memperingatkan kaum, anzir qaumaka, peringatkan akan kaum engkau, alla yadkhulu baitan min buyuti, bahwa tidak masuk mereka akan rumah daripada rumahku, yaitu masjid, sementara bagi salah satu di sisi mereka ada harta yang didapatkan secara zalim." Jadi, neupeusan lé Allah bak Nabi, peuingat lé bak kaum, nyan meunyoe sajan jih na harta nyang didapat dari keuzaliman, nyan hana peue jak jak bak rumoh lôn, hana peue jak jak meuseujid lôn. Meunyoe ka geujak baki, "Fa inni al'anuhu madama qaiman baina yadayya." Lôn akan lôn laknat hamba nyan seulama keukai ia berdiri di antara hadapan lôn meulaksanakan seumbahyang. Sabab dak seumayang lôn laknat. Keupeue mai seumayang lôn laknat. Karena jih na harta kezaliman, harta yang diperdapatkan secara zalim, yang gohlom dikembalikan kepada pemilik jih. Sampai ék na Allah geulaknat, hatta yuradda tilkat zalamah ila ahliha, sehingga dikembalikan demikian harta kezaliman meunoe kepada pemiliknya. Fa akunu sam'ah alladzi yasma'u bihi wa akuna basarah alladzi yubsiru bihi. Meunyoe ka ikeumbalikan harta kezaliman dan ka itaubat nyang sunggoh-sunggoh, adalah lôn, kheun Allah, menjadi pendengarannya hamba tersebut, yang mendengar ia dengannya pendengaran, dan adalah lôn penglihatannya yang melihat dengannya penglihatan, dan ada ianya hamba tersebut sebahagian daripada aulia lôn dan orang-orang pilihan lôn. Nyan ban neukalon. Nyoe tanyoe, takubah harta nyang tadapatkan secara zalim, Allah geukeucam, geulaknat. Tapi seubalek jih, mita tem pulang harta kezaliman, geubri bonus luar biasa lé Allah. Taubat nyang sunggoh-sunggoh, pulang harta nyang tadapatkan secara zalim, geubri bonus luar biasa lé Allah, geuangkat jeuet keu wali tanyoe. Sehingga pendengaran tanyoe, pendengaran Allah, makna pendengaran Allah geujaga lé Allah pendengaran tanyoe. Penglihatan tanyoe geujaga lé Allah penglihatan tanyoe. Dan tanyoe jeuet keu bahagian daripada aulia dan orang-orang pilihan. Wa yakunu jari, dan kan ék nan tok, ada ianya hamba tersebut jari, bertetangga denganku beserta para nabi dan para siddiqin dan para syuhada fil jannah, dalam syurga. Mana bertetangga ti bak tempat yang selalu inan tanyoe mendapat pandangan rahmat Allah, sajan para nabi, sajan para syuhada. Kheun Allah na bak binéh nyan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Auhallah ila ba'dhi anbiya'ih," mewahyu oleh Allah kepada sebahagian nabi-nabinya, kiban isi wahyu, "Ankil lid zalamah la yadhkuruni fa inni adzkuru man dzakarani wa inna dzikri iyyahum an al'anahum." Wahyu lé Allah kepada sebahagian nabi bahwa ankul, meunokil meukeunah, ankul lid zalamah, katakan olehmu lid zalamah, bagi orang-orang yang berbuat zalim, jangan berzikir ia akanku, karena bahwa sungguh aku adzkuru man dzakarani, akan aku ingat siapa yang berzikir akanku. Peugah siat bak ureuëng nyang na menzalimi gob, bék taikot-ikot acara zikir. Sabab tanyoe meunyoe taingat, taberzikir keu Allah, Allah akan geuingat tanyoe, "Man dzakarani dzakartuhu," dia na. Ha. Akan geuingat tanyoe, nak tuwoe bacut. Nyan lagée tanyoe peubuet salah nah, tanyoe meunyoe peubuet salah, takon bék that diukeue, meurumpok ngon abu, dia meurumpok ngon kaba. Nyang hana that diukeue, tuwoe hana that kalon. Keulikot dia dah musong, meunyoe seuring dia lak keu, oh, meukadeue, meukadeue, teuingat keu salah tanyoe. Ha, nyang meunan gambaran jih. Meunan gambaran. Jadi geupeuingat lé Allah, peugah siat bak ureuëng nyang na mendapatkan harta secara zalim, bék that jak meuzikir jih. Sabab meunyoe ka meuzikir, lôn teuingat, watée ka teuingat keu jih, roh lôn laknat. Sabab na ipeubuet zalim. Nyan jeuet tapahami cara mafhum mukhalafah, kon makna berarti Allah hana geuturi tanyoe meunyoe hana tabeuzikir. Jadi salah cok simpulan, di tanyoe meunyoe na taceumeucue, na tacok harta gob, na takorupsi, bék taikot-ikot zikir, habéh geuturi lé Allah. Tamusom-musom dan bék tageuturi teuh. Ha, sang meunan di perasaan kan. Nyang keuneuk peugah keuadaan lagée keuadaan tanyoe sesama manusia. Berarti inti jih peue atra? Hana bernilai zikir tanyoe. Hana berguna zikir tanyoe meunyoe tanyoe na tazalimi harta gob. Walau tanyoe peunaseuhat lam majlis zikir, ketua sekalipun dak jeuet. Ketua umum lom, ketua umum majlis zikir, peue meusinan ni? Majlis Zikir An-Nur. Nyoe contoh mantong, mantong na tersinggung kebetulan sama nan. Contoh majlis zikir peue laén-laén lom. Ha. Nyan, meunyoe tanyoe na tazalimi harta gob, nyan hana berguna. Hana berguna tanyoe majlis zikir. Nyang cocok kon majlis zikir, balek bareh, majlis zakar biasa. Karena bahwa sungguh lôn ingat akan ureuëng nyang ingat keu lôn, dan bahwa sungguh cara lôn ingat keu ureuëng nyang na harta zalim, an al'anahum, bahwa lôn laknat akan mereka itu. Dan daripada Sufyan Suri berkata Sufyan Suri, "Kuhita Banu Israel sab'a sinina." Diberikan musibah kelaparan akan Bani Israel selama 7 thon, sehingga makan oleh mereka itu akan bangkai dan makan akan kanak-kanak. Bani Israel pernah mengalami masa paceklik, masa yang sangat sulit, masa di mana mereka mengalami kelaparan yang luar biasa, sampai awak Bani Israel nyoe jeuet keu kanibal, payah pajoh ureuëng. Ha, pajoh aneuk miet nyan. Pajoh aneuk miet, pajoh bangké, trok bak aneuk miet nyang ubit-ubit nyan, culik aneuk ureuëng meunyoe na wét-wét di luwa, ipajoh nyan dum ka jeuet keu kanibal gara-gara mengalami masa sulit kelaparan 7 thon. Nyoe hana terasa nyan, meusigoe minggu hana terasa kelaparan. Paling na terasa kelaparan hitungan jam nyoe. Ha. Nyang bi sibuk kon lé, 2 jam teulat pajoh bu, ha, sibuk dah hana muphom pajoh sapeue lé. Ulôn 7 thon, 7 thon hana peue pajoh, ya, ureuëng-ureuëng lôn pajoh, ha. Ha? Tamai-tamai meuseujid lôn takam. Wa kanu yakhrujuna ilal jibal, maka adalah mereka itu Banu Israel keluar mereka itu ke gunung, yatadarrauna, memohon dengan secara merendah diri, lakée bak Allah. Jak di lam gunong meulakée bak Allah, fala yujabun, maka tidak pernah dijawabkan akan mereka itu. Hana geuteurimong lé Allah doa. Maka geuwahyu lé Allah keu Nabi Musa sebagai rasul untuk Bani Israel, "An qul lahum," bahwa katakan olehmu, wahai Musa, bagi mereka itu, "Lau abadtumuni hatta sirtum kasautil bali, ma qabiltu lakum du'aan hatta taruddul mazalim ila ahliha." Andainya kalian beribadat akanku sehingga jadilah kalian bagaikan cambuk yang usang, dan ibadat keu Tuhan ukuran tuboh tanyoe ka leumiek lagée cambuk nyang ka tuha. Cambuk nyoe mantong barô kan kreueh. Di ka tuha kan ka, lagée taloe tapéh ka tuha, yue taloe tima ka tuha that. Nyan dum ka tiga tan ibadat, idang tuboh-tuboh teuka lagée taloe tapéh tuha. Taloe cambuk tuha. Ma qabiltu lakum du'aan. Tidak aku terima bagi kamu akan doa sehingga kamu kembalikan kezaliman kepada pemiliknya. Nyan cerita daripada Bani Israel. Kemudian warada fi ba'dil asar, na warid dalam sebahagian asar, annal falsal wahid min mazalimil ibad tu'khad fihi sab'u mi'ah salatin maqbulah. Bahwa sungguh sekeping uang, satu keping uang daripada harta kezaliman hamba Allah, diambilkan padanya sekeping uang tersebut akan 700 salat yang diterimakan. Sineuk péng bicah ata gob tazalim nyan han geutueng ibadat seumbahyang teuh 700 boh. 700 boh seumbahyang nyang makbul. Ulôn nyoe seumbahyang lôn teuntée makbul. Nyan ban hukuman nyang besar keu ureuëng nyang menzalimi harta ureuëng laén. Wa zulmul ibad huwa zulmul ladzi la yutrak. Bermula menzalimi hamba, dianya itu kezaliman yang tidak akan dibiarkan. Han geubiarkan uroe akhirat singoh. Teutap geuhuköm. Bék teuanggap alah singoh peumeu'ah kadang. Hana, teutap payah lakée meu'ah watée donya. Bék na berandai-andai. Nyan kezaliman yang tidak akan dibiarkan. Kheun Allah Ta'ala dalam sebahagian barang yang diturunkan di kala Al-Quran, dalam kitab-kitab yang lain. Peue atra neukheun lé Allah, "Anadh dhalim illam antaqim minadh dhalim." Lôn akan menjadi bahagian ureuëng zalim, kheun Allah, meunyoe lôn hana lôn huköm ureuëng nyang zalim. Ureuëng nyang zalim di donya, meunyoe hana lôn cok hukuman keu ureuëng nyan, berarti lôn zalim, kheun Allah. Ha, maka jangan mimpi Allah akan memberi kemaafan kalau kita tidak meminta maaf dari orang yang kita zalimi. Maka salah saboh syarat taubat idéh meunyoe menyangkut dengan aneuk Adam adalah istihlal, lakée meu'ah atau lakée beuhaleue. Nyang meumada ngon penyesalan dan taklik-klik istighfar nyan meunyoe ngon Allah. Meunyoe meusangkut paut ngon manusia, tetap istihlal. Wa jaa aidan annahu ta'ala, dan datang pula bahwa sungguh Allah berfirman, "Lau kana dzulmu hajaran mulqa fil jannah la kharrabtul jannah bisababi." Seandainya ada kezaliman itu dalam rupa wujud batu, lah wujud batu kezalimannya. Kebetulan mulqa dilempar, dibuang orang dalam syurga. Jadi, seandainya kezaliman tersebut berupa batu yang ditaruh dalam syurga, lempar dalam syurga, la kharrabtul jannah bisababih, lôn peuhanco syurga, kheun Allah, dengan sebab batée nyan. Nyan dum Allah beungéh kepada kezaliman. Seandai jih na lam syurga, syurga geureuloh. Ai peue susah meugeureuloh, taroe peugah dan geureuloh, geureuloh. Ha. Jadi nyan dum Allah beungéh kepada kezaliman, sehingga meunyoe kezaliman nyan ka teulanjur na lam syurga, geureuloh syurga, kon geupeuteubiet nyan tok. Nyoe tanyoe kan dapeuet pinah nyan mantong, nyoe hana, syurga geureuloh. Ha. Nyan dum beungéh keu kezaliman. Ka, kemudian lanjut lom, hurmatul akli biddin awil ilmi awin nasab. Hareuem makan harta dengan menggunakan agama atau ilmu atau nasab. Tapajoh harta pemberian ureuëng dengan sebab taandalkan ilmu, atau taandalkan agama, atau taandalkan nasab. Sabab meuteuoh tanyoe Habib, tapeungeut ureuëng, tapeugah droe Habib supaya mangat ibantu. Nyan kiban huköm jih, na ukeue. Nyan lagée cerita ureuëng Aceh jameun, lé cerita nyata, lé legenda. Na jameun ureuëng jak keumukoh geujak daerah timu. Ha, nyang sidroe geuhôi droe gampông, nyang sidroe geuhôi droe geuh Habib. Ha, sehingga lé ureuëng gampông inan ipeumulia luar biasa. Pokok jih upah dari keumeukoh nyan ijok melebihi dari ureuëng nyang biasa lah. Ijok teumpat éh, ibi khauri lah, makanan ibi keu ureuëng mulia. Padahai mandua kon geuhôi tapi keudroe geuh. Lalu hôi keu droe Habib, droe hôi keu lôn gampông, ni teudeungoe lé ureuëng ma, ureuëng mulia nyang krak orang nanti. Ha. Nyan huköm pajoh harta meunyoe ibi gara-gara ipike tanyoe Habib, gara-gara ipike tanyoe ureuëng na iéleumé, gara-gara ipike tanyoe ureuëng nyang kuat agama, ureuëng saleh, ahli taat, ahli ibadat, nyan huköm pajoh jih hareuem. Tapi secara fikih, haleue karena geuiktimad ateueh zahir. Nyoe bicara secara tasawuf karena dalam rangka untuk tasfiyatul qalbi, tazkiyatul hati, untuk peugleh hati. Kiban huköm pajoh makanan dengan sebab membawa nama agama, ilmu ataupun nasab? Hareuem huköm jih. Diriwayatkan saboh hadis marfu, "Man akala bil ilmi tamasallahu ala wajhihi wa raddahu ala aqibaihi wa kanatin naru aula bih." Barang siapa yang makan dengan ilmu, peugét iéleumé keu jalur bisnis, jalur untuk mita péng, tamasallahu ala wajhih, insya Allah akan menghapus di atas mukanya. Pada riwayat, ala ainaihi, menghapus atas dua matanya, arti jih geupeubinasa. Geupeubinasa tanyoe lé Allah, meunyoe tanyoe tapajoh sesuatu dengan iéleumé. Nyoe dalam fikih, jeuet cok upah. Cok upah jih kan jeuet, ureuëng peubloe Quran, ureuëng peurunoe Quran. Ureuëng peurunoe Quran jeuet geucok upah. Tanyoe tapeubeuet gob, jeuet talakée upah. Tapi, nyang keu bék tajadikan iéleumé nyan keu sumber pencarian. Dia beuna pencarian nyang laén, bék rot iéleumé tok. Tapi cara fikih hana upu, talakée jeuet, na ureuëng lakée beuet tanyoe jeuet. Bayeue ilée kheun na. Ha, hana upu. Boleh secara apa kheun, secara ilmu fikih. Tapi lam pandangan tasawuf, nyan uroe akhirat nyan hana muphom tapulé kheun. Berarti haleue-haleue nyang tapajoh nyan, tapi uroe akhirat, iéleumé nyang tasampaikan nyan karena ka tapeugét keu profesi, ka tapeugét keu ajang untuk mencari uang, mencari keuntungan ngon iéleumé, nyan tanyoe uroe akhirat hana muphom tapulé. Wa raddahu ala aqibai, geutulak ureuëng nyan lé Allah u likot keudeh. Ala aqibai, di ateueh dua teumét. Makna geutulak ateueh dua teumét nyan kinayah kepada tanyoe hana sapeue na lé, keumbali bak asai lom. Puwoe u likot. Wa kanatin nar aula bih, dan adalah neraka itu lebih pantas dengan orang tersebut. Dan dukon lam syarah hadis geuartikan atau geutafsir lam syarah hadis, makna pajoh dengan iéleumé, ittakhadha ilmahu dzari'atan ila jalbil mal wa takallub ala jam'ihi rajaan ay yuqdha minad dunya wataruhu. Nyan geuai makna. Makna pajoh dengan iéleumé, menjadikan ilmu sebagai dzari'ah. Dzari'ah jalan atau media untuk menarik harta dan peuasai-asai droe di ateueh menghimpun harta, karena mengharap bahwa ditunaikan kebutuhan dan hajatnya daripada dunia, karena dianggap gobnyan ureuëng na iéleumé. Jadi, iéleumé geupaké keu alat untuk pancing harta. keu dzariah, keu media untuk mendapatkan harta. Nyan nyang maksud ureuëng pajoh deungon ileumé. Meupakon lam agama brat that geukeucam, sampai geupeugah neuraka leubeh layak keu ureuëng nyan, walaupun ileumé geuh nyan dicok manfaat lé ureuëng. Ileumé nyang sampai ka icok manfaat, sijeuem geuseumeubeuet. Peue nyang na geupeugah naseuhat bunoe icok manfaat lé ureuëng mandum. Tapi kareuna gobnyan niat lam até geuh ngon ileumé nyan keu profesi untuk mencari harta dan uang, nyan uroe akhirat hana mubuet sapeue nyan, walau ileumé gobnyan bermanfaat. Geupeugah lam kitab tafsir hadis, "Li'anna ma afsada bi ilmihi aksar mimma aslahahu bi qaulih." Barang nyang geupeurusak deungon ileumé gobnyan leubeh le daripada nyang geunaseuhat deungon ucapan gobnyan. Seumeubeuet 2 jeuem 3 jeuem, geutabandeng ngon mafsadah, keurusakan ngon ileumé leubeh brat. Maka gobnyan leubeh layak mendapat neuraka. Dan daripada Atiyah bin Busrin, riwayat saboh hadis marfu, pada geutafsir firman Allah, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Nyoe menurut tafsir versi gobnyan, nyoe menurut tafsir versi ureuëng laén gohlom teuntée meunan. Lam surah Al-Baqarah meutuléh di, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Allah mengajarkan akan Nabi Adam nama-nama benda. Nah, nyang aweuek peue nan di, nah, peunoh lam kitab tafsir na. Teuk tanyong di bak malaikat. Geuseuôt malaikat, "La ilma lana illa ma 'allamtana." Geupeuhayeue Nabi Adam lé Allah di hadapan malaikat. Karena watée Allah geuneuk cipta Nabi Adam, geuprotes lé malaikat. Peugah, "Keupeue neujak cipta alladzi yasfikud dima ni, ureuëng yang akan menjadikan pertumpahan darah dalam dunia." Jadi, untuk geupeuleubeh Nabi Adam, geupeurunoe ilée, untuk geutanyong teuk ikeue malaikat bak Nabi Adam. Ha, jeuet geujaweueb, hana jeuet jaweueb, lé geupeurunoe bak meunoe, lé geupeurunoe. Ha, jadi, maksud Allah geuajarkan nama-nama benda kepada Nabi Adam, menurut versi tafsir Atiyah bin Busrin bunoe, yaitu qala, berkata Atiyah, "Allamallahu Adam alaihissalam alfa hirfah minal hiraf." Allah mengajarkan akan Nabi Adam alaihissalam akan 1000 keahlian. Hirfah nyan keahlian atau profesi. 1000 keahlian daripada keahlian-keahlian, dan berkata bagi Nabi Adam, "Katakan olehmu, hai Adam, bagi anak dan keturunan kamu, jika mereka tidak mampu bersabar menghadapi dunia, maka cari dunia dengan ini keahlian. Jangan kamu cari dunia dengan agama." Nyan, jiôh that maksud nyoe. Jiôh that penafsiran daripada ayat, "Wa 'allamal Adam asma'a kullaha." Jadi, maksud daripada "Wa 'allamal Adam asma'a kullaha", Allah geuajarkan Nabi Adam keahlian untuk mendapatkan harta. Peurunoe keahlian, peurunoe buet, peurunoe cara mutoh, peurunoe cara mublang, peurunoe cara meutukang, peurunoe cara-cara nyang laén, menjahit, ceumeucop. Lagée nyang ka lheueh cerita likot baroe buet-buet para rasul na. Nyang geupeurunoe keu Nabi Adam sebagai manusia pertama lé Allah, nyang maksud Allah geulantoe geuneuk kheun, geukheun seolah-olah bak Nabi Adam, tapeugah, "Hai Adam, bak aneuëk cucoe gata, meunyoe neuk mita donya, meunyoe han ék saba, harôh beuna cit, mita ngon keahlian nyan, bék mita ngon agama." Nyan kon neupeugah hanjeuet cok seudeukah watée tanyoe seumeubeuet. Seudeukah cok aju nyang bék tapeugét nyan keu ajang untuk mita péng. Bék na pih teulintah lam beunak tanyoe ngon taseumeubeuet nyan tamong péng. Teukeudi na sigoe teutap isah lé Iblih. Teusah lé Iblih tateupis kheun, bék tabeuturot, tabeuh-beuh. Bék tabeuturot lagée nyang ibisik bak geutanyoe. "Fa innad din li wahdi khalisan," karena agama itu untukku, kata Allah, wahdi, sendiri aku. Makna jih, karena agama itu untukku sahaja. Tambah sahaja karena makna wahdi jih. Khalisan, hal keadaan bersih murni, bék meujampu-jampu. "Wailul liman talabad dunya biddin, wailul lahu." Celaka bagi orang yang mencari dunia dengan membawa agama, dan celaka baginya. Intaha, habéh ianya kalam Atiyah bin Busrin. Qala Imam Ghazali, berkatalah Imam Ghazali rahimahullah, semoga Allah merahmati beliau, pada makna daripada makan dengan agama. Maksud pajoh ngon agama kiban? Basa lahé pajoh ngon agama. Peue agama tapajoh, kiban maksud pajoh dengan agama? Misla, umpama contoh jih, ay yu'tiyaka li dzannihi annaka wara'un taqiyun. Orang memberi akan engkau karena dugaan orang bahwa sungguh engkau itu orang wara' lagi yang bertakwa. Ureuëng ijok seudeukah dan harta geutanyoe, sumbangan geutanyoe, ipike tanyoe ureuëng wara'. Pakon ipike meunan? Kalon peunampilan. Kalon peunampilan seudeurhana that gobnyan, gobnyan ureuëng hana meudeh meunoe, peugah haba hana le, ha, nyan kupiah pih meukuneng bacut. Igoe pih meukuneng bacut dah, kriteria ureuëng saleh keu meunan. Teugeuduk teungeut keudroe, teungoh beuet pih teungeut. Ha. Saleh that kalau lé ureuëng. Ijok seudeukah, ijok seudeukah karena ipike ureuëng wara. Nyoe krak orang nyoe, ureuëng takwa, wara that. Fa yakunu min syartihi leh, padahal adalah sebahagian daripada syarat haleue pemberian meunoe, bahwa tidak ada dalam batin engkau, makna batin kon makna batin até, makna batin secara teusom, secara rahasia, underground, di bawah tanah. Bahwa tidak ada pada secara rahasia engkau barang perkara yang jikalau diketahui atau melihat di atasnya oleh si pemberi bunoe, niscaya mengurungkan niat daripada memberi. Ha. Itanyoe secara lahé deuh ureuëng wara, ureuëng bertakwa. Nyang barô haleue tacok pemberian ureuëng laén keu geutanyoe, secara di balik layar, geutanyoe bék na saboh peukara atau peurangui nyang meunyoe jiteupeue lé ureuëng jok, diurungkan niat hana jadi ibi. Nampak? Tanyoe pike ureuëng saleh. Padahai beuet ka ureuëng saleh, ureuëng salah. Meujiteupeue tanyoe ureuëng salah lé ureuëng jok, hana jadi ijok. Oh, kupike gobnyan saleh, hana jadi kujok kon. Ha, nyang keu bék beubék na ata nyan, barô haleue tateurimong. Tapi nyang lam fikih teutap haleue iktimad teu zahir kon. Secara zahir teuka geujok, teuka ka ikhlas nyan. Tapi nyang lam pandangan tasawuf, hareuem teurimong. Meunyoe tanyoe tapeucép-cép keudroe teuh hana ata nyang isangka-sangka lé ureuëng. Ulôn teuh han tabi keunan keu hana peue lôn seudeukah, keu soe jeuet lôn seudeukah meunyoe kon keu ureuëng saleh kan. Keu soe jeuet lôn seudeukah meunyoe kon keu ureuëng ahli ibadat. Ikheun lam, jeulaih-jeulaih ikheun lé ureuëng jok kan. Nyan tanyoe harôh sadar droe nyang meukai keu meunan. Dia bék makin kai keu alhamdulillah, seunang lom bangga teuh. Nyan payah jok keu gob lé seudeukah, hana jeuet pulang keu ureuëng nyan, malée teuh, hana jeuet peugah droe teuh, hana jeuet buka kartu lakoe han undang teuh lé. Ha, nyan jok keu gob ngon seudeukah nyan bék pakai keudroe. Nyan lam pandangan tasawuf hareuem. Syarat haleue pajoh seudeukah atau pemberian gob, meunyoe duga lé ureuëng laén tanyoe na sifeuet warak dan takwa, sementara dalam batin secara rahasia tanyoe na sifeuet nyang law ittala'a alaihil mu'ti lamtana'a minal i'ta. Meunyoe teupeue di ateuehnya sifeuet nyan oleh ureuëng nyang jok, sunggoh geuurong niat, geuimtina droe, hana jadi geujok. Wala farqa baina man ya'khudz bitasawuf wa taqwa wa laisa huwa muttasifan bidzalika. Maka hana beda di antara ureuëng yang mengambil pemberian orang dengan mengkedokkan ilmu tasawuf dan takwa. Peutasawuf-tasawuf droe, peutakwa-takwa droe, keukeudok mantong, keu sebagai kan. Nyang keu sebagai kan. Ikot acara zikir keu sebagai, ikot tarekat keu sebagai. Ha. Bergabung dalam kelompok ureuëng-ureuëng takwa, ureuëng-ureuëng saleh keu sebagai. Wa laisa huwa muttasifan bidzalika, padahal orang tersebut tidak memiliki sifat dengan demikian. Hana sifeuet nyan bak gobnyan. Geucok teuk seudeukah ata gob jok karena ipike gobnyan sufi. Geucok seudeukah gob jok karena ipike lé ureuëng gobnyan ureuëng takwa. Ha, nyan huköm jih haram. Dan hana beda lom di antara orang yang mengklaim, mendakwa annahu Alawi, bahwa sungguh gobnyan keturunan Alawi. Peugah droe keu Habib, peugah gobnyan na meutaloe hubungan keudeh u Yaman. Nyan tanyong balek Yaman teuh. I Beureunon na Yaman cit. Ha, kadang Yaman Beureunon. Ha, jadi ureuëng nyang dakwa droe Alawi, peugah droe Habib, liyu'ta, untuk ijok seudeukah lé gob. Wa huwa kadzib, nyan ureuëng sulet. Nyang peugah nyoe Habib sian. Nyan keu kitab Habib sian. Nanti ai peugah benci dak keu Habib. Pane na benci dia. Nyang peugah nyoe Habib sian. Nyoe Habib-Habib nyang model meunan. Peugah-peugah droe Habib. Hai kon Habib nyoe kan? Hai peugah droe Habib, pane Habib. Ureuëng biasa mangat peugah droe geuh Habib nyoe kan beutôi-beutôi Habib, geupeurtanggungjawab silsilah gobnyan. Beutôi meutaloe sampai trok keupada Sayyidah Fatimah. Hana masalah. Nanti nyan jujur Habib beutôi-beutôi. Tapi nyoe dakwa-dakwa droe Habib, hana meutaloe teuntang silsilah, meunek keu lhèe hana geuturi, nyan berarti kon Habib. Ha. Jadi, ureuëng nyang dakwa droe Alawi untuk tujuan mangat ijok hareuta lé gob, nyan kadzib geuanggap, bohong. Wa kullu dzalik haram inda dzawil basair. Seluruh demikian itu haram hukumnya di sisi ureuëng yang memiliki mata hati, yang dzawil basair. Mana dzawil basair? Ahli sufi. Nyoe fuqaha kon dzawil basair kheun, ulul albab. Nyan istilah dalam tasawuf. Dzawil basair nyan ureuëng yang melihat sesuatu dengan hati. Nyoe fikih, ureuëng yang menghukumi dasar zahir. Maka ulama fikih, ulama dunia kheun dalam Ihya. Mana ulama dunia? Kon ulama beutitab dunia. Ulama yang membahas kajian tentang bagaimana seseorang selamat di dunia. Keu akhirat seulamat hana seulamat, hana geuba lam fikih. Maka masalah khusyuk, meusaboh hana geupeugah keu syarat seumayang. Tapi lam tasawuf jeuet keu syarat. Ikhlas hana geupeugah keu syarat seumayang. dalam fikih. Ha, amal ibadah na geupeugah keu syarat, syarat jih ikhlas dalam fikih. Karena kajian fikih untuk selamat seseorang dari hukuman duniawi. Nyoe peureulée seulamat di akhirat harus tempuh lagée nyang lam kitab nyoe, kan nyoe Manhajus Sawi, jalan lurus menuju kepada Allah. Nyoe tamai nyoe insya Allah nyoe seulamat. Nyang keuhai tamai. Wa in aftal faqih, ha, ho juga jelas. Walau geufatwa lé ahli fikih dengan haleue, karena geubina ateueh zahir. Ha, nyang ahli fikih geukalon cara hukum zahir. Ni ka ijok nyoe, talakée tan, sapeue tan ka ijok. Ha, meunyoe ahlul basair, ureuëng nyang na mata até, kon geukalon secara nyang nampak. Hai ka ijok, meunyoe kheun ahli fikih meunoe, hai ka ijok. Ka ijok berarti kon ka ridha. Meunyoe ahlul basair kiban geukalon? Beutôi ka ijok. Tapi pakon ijok? Ha, na geubalek bacut. Pakon ijok? Hai, pike droe keu ureuëng saleh. Watée lôn peugah hana peue geukheun lom, hana peue lôn seudeukah keu ureuëng saleh, keusoe cit lôn seudeukah. Ha, daripada terus tak jok keu ureuëng laén, lôn jok keu droe mantong. Manfaat that seudeukah lôn keu droe, hai droe ureuëng taat, ahli ibadat. Ka jeulaih ikheun lagée nyan lom, bagaimana beutanggong? Hana bak beutanggong lé. Kecuali bék that teumanyong. Ka jih teuh ureuëng jok seudeukah bék tatulak-tulak, cok ju culok langké. Tiep nyang ka tatulak roh geukheun, hai lôn seudeukah keu ureuëng saleh, guna tulak-tulak. Ha, teukok roh geukheun lagée nyan nah. Ha, ka teuh na ureuëng jok seudeukah, cok culok langké, jak u bagah bék teuh na nyang lé lapu. Tem, hana doh dong lé, tem, ka kheun nah dapat dong lé, hana kheun dapat tadong. Hai, hana peugah sapeue teuh kan, geuteupeue lôn kadang ka ureuëng takwa, tapi geujok seudeukah. Tapi nyoe ka geukheun keudroe geulom ka geupeusareh, hai keusoe tajok nyoe kon keu ureuëng nyang tinggai ibadat, keu ureuëng saleh, keu ureuëng beuet. Nyan meuda panyang surah lom, nyan ijok gara-gara ipike tanyoe ureuëng beuet, padahai dayah beu-o taék beuet, nyan hareuem jeuet teurimong. Nyan kan sama cit huköm jih. Pakon ijok seudeukah lé ureuëng gampông di tawoe, karena ipike tanyoe ureuëng beuet. Ibileueng jaroe 8 thon, 10 thon ka dayah. Padahai dayah le teungeut keudroe beuet. Ék beuet beu-o, le teungeut lom. Hai le teungeut hana jeuet sapeue, le teungeut. Nyan na geumulang lom, salah ju. Kadang lam teungeut nyan teut itamong ilham. Kheun Saidina Imam Ahmad bin Zain Al-Habasyi, semoga Allah memberi manfaat dengan beliau, "Lau a'ta ahadun syai'an ala dhanni salahihi wa huwa ya'lam khuluwahu anil madhnun fih, fatanawuluhu lahu haramun." Kalau memberi seseorang akan sesuatu di ateueh prasangka salehnya seseorang, ijok sesuatu lé gob, iduga tanyoe ureuëng saleh. Wa huwa ya'lamu khuluwahu anil madhnun fih. Padahai ureuëng nyang teurimong pemberian mengetahui akan sunyi gobnyan daripada nyang disangka lé ureuëng bak gobnyan. Nyang meunan ju makna. Ha. Padahai dia nyang ureuëng teurimong seudeukah geuteupeue akan sunyi gobnyan daripada nyang disangka lé ureuëng bak gobnyan. Ijok seudeukah lé gob keu tanyoe, isangka tanyoe ureuëng saleh. Ha, dan tanyoe sadar droe teuh, tathèe droe teuh bahwa tanyoe hana lagée isangka-sangka lé ureuëng. Maka hukum memakan pemberian tersebut baginya seseorang itu haram. Wa man khafal aduwa kalisin wa nahwih, wa qala inni syarif au salih, dan orang yang khawatir akan musuh seperti pencuri dan umpama pencuri, dan berkata, "Lôn nyoe syarif," atau "Lôn nyoe ureuëng saleh," maka hana mularat akan ureuëng tersebut oleh demikian. Jadi tapeugah droe teuh ureuëng saleh, tapeugah droe teuh syarif atau habib atau said, meunyoe di hadapan ureuëng nyang mendatangkan mularat keu tanyoe, nyan geubolehkan lé agama. Meusé itamong teuntra ataupun itamong ureuëng zalim, ijak geng-geng lam gampông, inak poh tanyoe. Jih keubeutulan keu Habib, ya, aneuk buah Habib Rizik jih. Aneuk buah Habib Bahar tu. Ha. Jih beungèh that, ban tapeugah droe teuh Habib, hana ada ipoh teuh lé, "Uman han lôn kana, ilôn, favorit lôn Habib Rizik, favorit lôn ngefan that keupada Habib Bahar." Tapeugah teuh droe teuh Habib, demi untuk seulamat bèk ipoh, nyoe hana hareuem huköm jih. Jadi inti jih, mengaku saleh, mengaku droe Habib, nyan barô hareuem meunyoe untuk mengambil manfaat, meunyoe untuk menolak bahaya, nyan geubolehkan. Muphom kan? Hareuem beda nyan. Meunyoe untuk mengambil manfaat, mita keuntungan, nyan hareuem. Tapi meunyoe untuk menolak bahaya, nyan hana hareuem. Kareuna ureuëng nyang khawatir akan musoh lagée pancuri dan umpama pancuri dan berkata, "Lôn nyoe syarif." Syarif nyan kata lain daripada Habib. Ataupun saleh, maka hana mularat akannya seorang oleh demikian, kecuali in fa'ala dzalika ala wajhi talbis au li jalbi maslahah duna daf'i madarrah. Ho juga jelas. Kecuali jika diperbuat demikian mengaku droe Habib atau mengaku droe ureuëng saleh, ateueh wajah talbis, ateueh wajah untuk kedustaan, peungeut gob, atau untuk menarik keuntungan, bukan untuk menolak bahaya. Tapi meunyoe tapeungeut ureuëng untuk menolak bahaya, hana peue, pi tapeungeut ureuëng supaya mangat peumulia tanyoe, mangat na keuntungan geutanyoe, mangat na sisi-sisi positif keu geutanyoe, nyan huköm jih haram. Berkatalah Sayyidina Imam Syihabuddin Ahmad bin Alawi Bahasan Jamalul Lail. Bahasan Jamalul Lail nyan di dalam Alamah Muhaddis Al-Musnid. Gobnyan mufti Syafi'iyah di nanggroe Madinah, Madinati Rasul, Madinah Nabawi, Munawwarah. Wafat gobnyan thon 1216 Hijriah. Ada gobnyan sidroe imam lagi nyang luwah that itlak, peungetahuan gobnyan luwah. Usratuhu min Madinati Syihir. Keuluwarga gobnyan na di kota Asy-Syihri. Kota Syihri nyan saboh kota di nanggroe Hadramaut. Wa hajara waliduhu wa jidduhu ilal Hijaz. Ayah dan kakek gobnyan hijrah u nanggroe Hijaz. Hijaz nyan sebutan kepada Makkah, Madinah, Taif dan sebahagian Yaman. Afadha fi dzikri a'yan usrati wa usulihal mu'arrikh al-adib Sayyid Muhammad bin Abdullah Bahasan fi kitabihi. Na geutuangkan, geujelaskan pada geuseubut teuh-teuh ureuëng dari keuluwarga gobnyan dan indatu-indatu gobnyan oleh al-mu'arrikh, ahli sejarah, lagi ahli ilmu adab, ilmu adab itu ilmu sastra, yaitu Said Muhammad bin Abdullah Bahasan lam kitab gobnyan Nasyrun Nafahat Al-Miskiyah fi Tarikhi Syihir Al-Mahmiyah, makhtut fi juz'aini, dicetak lam dua boh juzuk. Nyan boleh baca nyan. Geupeugah lé Sayyidina Imam Syihabuddin Ahmad bin Alawi Bahasan Jamalul Lail, semoga Allah memberi manfaat dengan beliau, dalam kitab Zakhiratil Khair. Dalam kitab Zakhiratil Khair. Peue geutuléh deh, "Innal insan fi hadzihil usur la yastafidu syai'an min ahli dunya illa bi umurin." Manusia dalam masa ini, masa ini yang baru, atau dalam dewasa ini, ya, dewasa ini juga. Manusia pada dewasa ini, la yastafidu syai'an min ahli dunya, tidak mengambil manfaat sesuatu daripada penduduk dunia kecuali dengan beberapa perkara. Ureuëng lawét nyoe dalam masa inoe, era milenial, untuk cok manfaat bak gob dengan cara salah satu dari lhée boh cara. Ahaduha, yang pertama, dengan cara talbis, berpura-pura, seumeungeut. Untuk jeuet cok manfaat bak ureuëng, pertama talbis dengan cara berpura-pura, wa izhar ziyyi silah, dan menampakkan penampilan orang saleh dan orang zuhud. Ziyyi nyan hai'ah. Hai'ah, penampilan. Peulahé penampilan ureuëng saleh dan ureuëng zuhud. Dan umpama keduanya. Wa huwa ala khilafi hadza fi nafsil amri, padahal orang tersebut di atas sebalik ini pada hakikat perkara. Nyang beubuet droe hana meunan nyan. Beubuet droe kon ureuëng zahid, beubuet kon ureuëng saleh. Tapi berpura-pura bak ureuëng, peudeuh-deuh droe ureuëng saleh, peudeuh-deuh droe ahli tarekat, peudeuh-deuh droe ahli sufi, peudeuh-deuh droe ureuëng beuet, peudeuh-deuh droe ureuëng-ureuëng nyang ahli taat, ahli ibadat. Li'annahu law kana shadiqan fima tazayya bihi lama sana'a dzalik. Karena jikalau ada orang tersebut shadiqan, sungguh-sungguh atau jujur pada apa yang dia berpenampilan dengannya, sungguh tidak akan melakukan hal itu. Nyoe gobnyan beutôi-beutôi lagée penampilan, penampilan ureuëng saleh beutôi gobnyan saleh, han jak meulakée bak gob. Gobnyan meunyoe penampilan ureuëng zahid beutôi zahid, han jak meulakée bak gob. Nyoe kan, sabab mana ureuëng zahid kan hana meuikat ngon ata nyang na bak jaroe manusia. Nyoe gobnyan penampilan ureuëng zahid, tapi galak meulakée. Ha, nyan tanda talbis, peungeut gob keu beubuet. Fama hasala bidzalika mundarid fi syari abwabil ghasab wa aqbah wujuhi akli amwalin nas bil batil. Maka harta apa yang hasil, harta yang hasil dengan sebab demikian berpura-pura bunoe, itu masuk dalam kategori seburuk-buruk pintoe merampas. Jadi tacok seudeukah gob dengan berpura-pura gaya lagée gaya ureuëng saleh padahai hana saleh, nyan geupeutamong lam kategori ghasab. Nan seudeukah, beubuet ghasab. Tamong lam ghasab nyan. Dan paling keji cara untuk makan harta manusia dengan jalan kebatilan. Cara nyang paling brok pajoh harta ureuëng lagée nyan. Jadi berpura-pura tanyoe ahli agama, sehingga ureuëng ijok ikhlas, yakin bak ijok. Padahai beubuet, sangka-sangka lé ureuëng hana bak geutanyoe. Wala yahillu akhdhuhu wala tasarruf fihi biwajhin minal wujuh. Tidak halal mengambilnya dan tidak halal mempergunakan pada harta tersebut dengan satu sisi daripada segala sisi-sisi. Bahkan harta tersebut masih kekal di ateueh milik sahibnya harta yang diambilkan nibak mereka itu. Sebagaimana na geutasreh dengan demikian lé Ibnu Hajar lam kitab Tuhfah, bab-bab ghasab dan bab-bab seudeukah tatawwu. Ha, keu bahaya ni. Geutanyoe berstatus sebagai ghasib, taanggab droe ureuëng saleh, padahai harta nyang gob jok nyan tanyoe ghasib. Alheuh tacok harta nyan tabloe, tapuwoe keu aneuk, tabloe nafakah, tabloe nyoe, tabloe jih, padahai harta nyan mantong milék ureuëng po, hana beurubah milék keu geutanyoe. Hana berpindah milék keu geutanyoe. Kan bahaya. Sama lagée ceumeucue kan, tapi ceumeucue secara terselubung. Fayajibu alaihi radduhu bi ainihi in kana baqiyan. Maka wajib di atasnya seorang mengembalikannya harta dengan ain. Payah jok ain asli. Jika mantong na, kalau na pakai. Dan wajib kembali misilnya jika ada itu misli dan katalaf. Mana misli ma hasarahu kailun aw waznun wa jaza salam. Lagée padi, biji-bijian, breueh. Hai tamong lam kategori misli. Tajak pidato, tajak bak saboh gampông, ipike tanyoe ureuëng saleh padahai kon ureuëng saleh, ijok seudeukah breueh. Nyan meunyoe breueh nyan ka tapakai, nyan wajib pulang breueh laén. Au raddu aqsa qimah in kana mutakawim, atau mengembalikan harga yang paling mahal jika ada ia itu barang yang berharga. Sabab itamong lam kategori ghasab. Undang-undang barang ghasab meunyoe talaf wajib pulang ngon harga yang termahal. Tahu harga termahal? Miseu tacok HP gob, uroe tacok yum 10 juta. Alheuh nyan taniak pulang, sibuleuen keumudian tapulang. Watée uroe tapulang, yum 11 juta, ka ék 1 juta. Hana paih lockdown, ék teuk yum. Ha, nyan wajib pulang péng gob nyan kon 10 juta, kon lagée yum uroe tacok, tapi lagée yum uroe tajak pulang nyang paleng meuhai. Nyang meunan cit, karena seudeukah bunoe nyang ijok keu geutanyoe ka gadôh, ka tapakai, hana lé, ha, ijok leumo saboh. Leumo kan itamong lam mutakawim, ka tasi, ka tameukauri, taijok kaméng saboh, ka tasi, ka tameukauri. Nyan wajib pulang harga kaméng, tapi kon deungon harga uroe ijok, harga nyang paleng tinggi kalon. Tu 2 buleuen ka likot ijok. Uroe nyoe taniak pulang, lam 2 buleuen nyan na ék yum, nyan harga paleng tinggi payah pulang. Karena itamong lam kategori harta ghasab nyan. Wajib artinya seorang taubat yang sadikah, taubat yang sungguh-sungguh. Wa illa kana zaliman fasikan mundarijan fima la'anahumullah fi kitabihil aziz. Meunyoe hana item taubat, ka kheueh ureuëng nyan teumasok lam ureuëng zalim, ureuëng fasik dan masuk dalam keulompok ureuëng nyang geulaknat lé Allah lam kitabnya Allah yang Maha Mulia dengan firman Allah, "Ala la'natullahi 'alaz zalimin." Tapi olehmu laknat Allah di atas orang-orang yang berbuat zalim. Kan cukup le rentetan nyan. Tak adong saksi gob segala macam, memang bahaya that memang. Jadi, dia tanggap ureuëng beutôi, gampông nyoe hana ureuëng nyan cukup, rata sagoe diceulah untuk anco amal nyan, rata sagoe iseurang lé Iblih. Maka jih harôh hati-hati that-that nyan. Kan hana tabeuet ileumèe tasawuf, hana ngon peue tajaga droe, meuka tabeuet hana jaminan. Ha, ék, hana teuntèe ék tabentengi. Jadi, ghurur tanyoe rata sagoe, bunoe tapajoh harta gob, karena dianggap tanyoe ureuëng saleh, nyang inan lé ka saboh salah tanyoe. Alheuh nyan tanggap droe di gampông nyoe si hana ureuëng laén, cit tanyoe sagai nyang na saleh, ka ipakèk lé ureuëng, keu saksi nikah, peusijuek rumoh, ha, peuletakan batu pertama, peucuca aneuk miet, rajah ie, segala macam lah, peuphon samadiah, macam-macam iyue. Karena dianggap tanyoe na silah dan zuhud, dan ibu-ibu hana. Nyan wajib taubat, meunyoe hana tanyoe ka keuroh lam kategori ureuëng zalim, fasik dan indiraj. Cara taubat kon makna jih bèk tatueng lé seudeukah gob, tapeurbaiki droe teuh lagèe nyang iduga lé gob. Lagèe ceurita Abu Hanifah, na pernah lôn peugah, Abu Hanifah geuseumayang 100 rakaat, lhèe reutôh, lhèe dua reutôh, kok jih seumayang antara nyan, kon 100, 200. Teungoh geuseumayang deuh geudeungoe ureuëng inong marit likot. Ikheun lé ureuëng inong bak sabe keudroe-droe geuh, "Teungku nyan trok 200 rakaat seumayang siuroe." Dan 100 seumayang lé Abu Hanifah. Abéh geuseumayang 100, geutamah 100 teuk mangat bèk salah dugaan gob. Nyan trok keunan geutem jaga. Nyan dum ureuëng nyan dalam agama geujaga trok keunan. Gob ipike gobnyan geuseumayang 200 rakaat, padahai gobnyan biasa siuroe-uroe 100. Geutamah 100 teuk bèk salah pikeran gob, bèk salah zan gob. Ha, keu beutrok keunan geutem jaga. Ka ipike tanyoe ureuëng saleh, harôh tabeuramal kiban cara beujeuet keu ureuëng saleh. Ka ipike tanyoe ureuëng ahli ibadat, harôh tapaksa droe teuh beujeuet keu ahli ibadat, bèk salah dugaan gob. Bèk gob, bèk tanyoe ladôm hana teulena teuh, seunang karena ipike tanyoe ahli ibadat. Hana payah tapeubuet ka ipike, pulom man, mada ngon nyan. Wa hadza haramun. Kemudian firman Allah saboh teuk, "Fanaj'alu la'natallahi 'alal kadzibin." Maka kami jadikan laknat Allah di atas orang-orang yang berbohong. Nyang tanyoe geuanggap ureuëng sulet. Bèk peugah nyan jujur that lé ureuëng seumulet. Kan seumulet nyoe kan meucéh ngon babah, seumulet ngon hal kheun. Kon dakwah tok na dakwah bil hal. Seumulet na cit seumulet bil hal. Hal tanyoe seumulet, gaya tanyoe gaya ureuëng saleh, gaya tanyoe gaya ahli ibadat, padahai beubuet kon ahli ibadat. Ha, seumulet ngon keuadaan. Dzammu su'alin nas wa hukmul ma'qud bih. Ha, nyoe lagée janji baroe, payah-payah bak untut. Tercelanya mengemis, memohon, meminta-minta pada manusia dan hukum harta yang diambilkan dengan jalan mengemis. Tanyoe tajak meulakée-lakée, meugadée bak ureuëng, teumasuk tanyoe teungku jok proposal keu ureuëng nyan, kiban huköm jih. Mengemis nyoe bék taartikan dong bak lampu mirah tok. Tanyoe jok proposal keu ureuëng kaya, jak meulakée keunoe meulakée keudeh, nyan bahagian daripada mengemis. Mengemis bahasa tanyoe, lam kitab nyan mengemis deh soal. Nyoe kan? Na ureuëng jak bak ureuëng kaya geumé proposal, hai nyoe keuluwa lakée. Lôn jak preh, nyan bahasa sagai. Keuluwa lakée, iya teubiet rôh tamong lam nyoe, takheun nyoe keuluwa lakée. Lôn jak preh sagai. Watée hana geujok-jok, tajak lom hai, lôn pingat. Lôn pingat tareuk. Sama cit nyan, barangkapeue tabalek-balek nan. Nyan takalon deuek kiban keuteuntuan jih. Kon hanjeuet meulakée, meulakée jeuet, tapi na syarat-syarat jih. Riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, berkata Abi Hurairah, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sa'alan nas amwalahum takasuran." Nyang kait. Barangkasoe mengemis akan manusia, meminta akan manusia akan harta mereka itu takasuran, niat untuk memperkaya diri, membangga-bangga, menumpuk harta, nyan tujuan jih. Kon untuk na peue tapajoh ala kadar. Tujuan talakée untuk takasur. Alhakumut takasur lam Al-Quran. Tujuan talakée bak manusia untuk takasur, peukaya droe, tanyoe beu-o hareukat. Nyan nyang tujuan mita-mita bak ureuëng takasuran untuk memperkaya diri. Nyan bak that ilakée péng, ilakée seudeukah, bi seudeukah bacut, fa innama yas'alu jamaran. Ubé buet hanya saja meminta ia akan bara api. Nyang ilakée ngeue apui nyan, kon seudeukah. Falyastaqilla au liyastaksir. Apakah dia menginginkan sedikit atau menginginkan banyak? Nyang ilakée nyan boh dit, boh le, boh meurumpok le, boh meurumpok dit, bunoe tujuan untuk peule. Ternyata hana meurumpok le dit. Nyan berarti lakée tungoe cit. Bunoe tujuan untuk le dan meurumpok le, ditungoe cit. Nyan makna falyastaqilla au liyastaksir. Dan pada saboh riwayat, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda, "La tazalul mas'alah bi ahadikum hatta yalqallah wa laisa fi wajhihi muz'atu lahmin." Senantiasalah mengemis dengan salah seorang kamu sehingga bertemu Allah tidak ada pada mukanya itu sepotong daging pun. Nyoe uroe akhirat tanyoe geubangkét lam keuadaan lagée tangkurak muka teuh. Hana tangkurak. Ha, nyang keumudian teubangkét, palaén na soe intang muka, ka hana soe tuleueng tok. Nyan ban tanyoe meunyoe sering mengemis, senantiasa, na senantiasa sering. Senantiasalah mengemis dengan salah seorang kamu, sehingga geubangkét lé Allah tidak ada pada muka sepotong daging pun, ngon tangkurak teungoh teubangkét, muka teuh tuleueng. Kheun Qadhi Iyad dikatakan maksud daripada hadis Nabi, "Ya'ti yaumal qiyamah dzalilan saqitan la wajha lahu indallah." Datang seseorang pada hari kiamat dalam keadaan terhina, saqitan, tidak bernilai, jatuh, la wajha lahu, tidak ada wajah baginya di sisi Allah. Hana yum na di sisi Allah. Wa qila huwa ala zahiri, kheun ki maksud hadis dalam keadaan hina. Arti lahé hadis ju, memang muka tanyoe tangkurak tuleueng meunan. Jadi na dua tafsir ulama, na nyang peugah makna geubangkét uroe akhirat hana sepotong daging bak muka, na nyang peugah lam keadaan terhina. Muka lagée muka biasa, tapi tanyoe terhina dak pandangan Allah, tidak bernilai, hana harga tanyoe. Na nyang peugah lagée lahé droe ju, teubangkét berarti hana soe bacut tuleueng bak muka tanyoe. Fa yusyar wa wajhuhu azmun, maka dibangkitkan orang tersebut, wajahnya itu tulang, tidak ada daging di atasnya. Maka geubangkét lagée nyan uqubah lahu, sebagai bentuk hukuman baginya, siksaan. Wa alamatan lahu bi dzambih, dan sebagai tanda bagi orang tersebut dengan dosanya di masa dunia ketika meminta dan mengemis dengan menggunakan muka. Teuh meulakée ka muka pakai, culok muka-muka lam moto gob teuh meulakée. Nyang hana buka tok-tok lom. Nyang ladum na parah lom, hana tok-tok ikok na moto lom, tu na labang sajan, na kan? Na kejadian tu man, na labang sajan, hana tabi, nyang sidai jak di likot, pleu ju bak bintéh moto. Tawoe rumoh taeu ka meucureh moto tu. Pat meucureh, pat meucureh, paling keu bak lampu mirah hana tabi seudeukah. Nyan uroe kiamat singoh geubangkét lé Allah, hana muka tanyoe, keu hana muka, hana asoe bak muka, tuleueng. Nyan sebagai bentuk hukuman atau tanda deungon dosa tanyoe watée masa donya sering talakée dan tameungemis bak ureuëng deungon menggunakan wajah. Maka wajah tanyoe hana lé, ka abéh tapakée watée donya. Uroe akhirat hana lé wajah, tinggai tuleueng. Wa hadza fi man sa'ala li ghairi darurah su'alan. Ini pada orang yang mengemis karena tidak darurat, akan sebagai mengemis yang dilarangkan daripadanya. Nyan meunyoe tanyoe meulakée nyang geularang lé agama dan hana lam kondisi darurat. Nyan kira teungoh tabeuet lam prang, tum lagoe nyoe, tum lagoe jih. Cit meunan jih, tanyoe buet droe tajeuet tapeurunoe. Kai brondong deh, tapi brondong inoe, tam tum, tam tum, tam tum, dia tabeuet ju nyoe. Nyan ureuëng nyang geumeungemis meunoe meunyoe hana darurat, nyang geulakée lé gobnyan pih kon ata-ata nyang geularang lam agama. Wa aksara minhu, dan memperbanyak daripadanya mengemis, sebagaimana na geuseubut lam riwayat laén. Tujuan mengemis untuk memperbanyak harta. Meunyoe hana peue pajoh beutôi-beutôi geujak geulakée seudeukah, meunan na seudeukah kadar untuk saboh bungkôh bu, jak woe ju. Nyan hana peue, hana geularang lam agama, walau nyan tercela tapi hana hareuem. Nyang barô hareuem meulakée untuk memperkaya diri, muphom kan? Ha, meunteuek ka neujak deuek ureuëng mita seudeukah, ka neujak peugah nyang peureulée peue uroe akhirat ngon bak na muka nyan. Ha. Ureuëng mita, sabab lam ayat geupeugah, "Wa amma sa'ila fala tanhar." Saboh lagi deh, han geubri deuek ureuëng meulakée. Inoe ka geupeugah hana muka watée bangkét. Jadi geukompilasi dua boh hadis nyan, komparasi kan, geugabungkan dua boh hadis nyan, cok kesimpulan, berarti nyang geubangkét hana muka singoh meunyoe ureuëng memperkaya diri ngon mengemis. Toh riwayat laén, yaitu man sa'ala takasuran, ureuëng nyang memohon mengemis sesuatu karena untuk memperkaya diri, jadi geupeugah keu profesi mengemis nyan. Intaha min syarhi Muslim li Nawawi, abéh penjelasan tadi bunoe daripada syarah Muslim karangan Nawawi. Kheun Sayyidina Imam Abdullah Al-Haddad, semoga Allah meridai beliau, "Inna su'al minal fawahish," sesungguhnya mengemis termasuk sebahagian daripada perbuatan keji sama kedudukan dengan zina dan mencuri. Dan tidak dibolehkan daripada perbuatan keji kecuali ketika darurah. Ata-ata nyang keji baru dibolehkan watée darurah. Mengemis baru dibolehkan watée darurah cit, hana mampu pajoh lé nyan jih mengemis. Tapi bék mengemis untuk memperkaya diri. Disebut lam kitab Tasbitul Fuad. Lam kitab Zakhiratul Khair, karangan Sayyidina Imam Ahmad bin Alawi Bahasan radhiyallahu an, barang yang bermula nasnya keterangannya itu hukumul ma'khud bisu'al, hukum harta yang didapati dengan cara mengemis. Peue hukum? Bagaimana geutasreh dengannya oleh a'immah geutanyoe. In kanal ba'is alaih al-haya wa itqa al-fuhsyi wa raghbah fi jahi sa'il, fahuwa minal ghasbil mahdhi wal haram as-suhti. Jika ada yang melandasi di atas pemberian watée saat mengemis, itu sifat malu. Ijok lé ureuëng watée saat tameungemis karena malée meunyoe han ijok. Wa itqa al-fuhsyi, dan karena untuk menghindari perbuatan keji. Meugah tanyoe brok that akai teuh. Tatem teut rumoh ureuëng. Tatem peuboco pontet honda gob. Watée tameulakée ijok, yo gata nyan na untuk menghindari terjadi perbuatan buruk bunoe, perbuatan keji. Ijok teut. Atau talakée lam kawan ramé, nyoe han ijok malée. Atau sipeuteut raghbah fi jahi sa'il, karena senang pada kedudukan ureuëng meulakée, nyang lakée abu, ulama karismatik lakée. Geujak bak ureuëng kaya. Ha. Lam pikiran ureuëng kaya, nyoe meunyoe han tabantu, tanyoe dianggap ureuëng anti keu ulama. Berarti geubantu, geujok karena raghbah fi jahi sa'il. Senang, gemar pada kedudukan ureuëng meulakée. Mangat peugah tanyoe ureuëng cinta keu ulama, peugah tanyoe ureuëng cinta keu agama. Enteuk sigoe teuh abu geujak barang goe, geupakat tanyoe. Karena geuanggap donatur, ha, geupakat tanyoe. Takalon lé masyarakat, tanyoe toe ngon ulama, toe ngon teungku, dianggap tanyoe ulama cit. Ha, nyan berarti tajok lhée boh bunoe kriteria jih. Jok karena malée, jok karena untuk menghindari keburukan dan kejahatan ureuëng meulakée, atau jok karena mengharap karisma ataupun kemegahan kedudukan ureuëng nyang tukang meulakée. Ha, lagée miseue abu atau ulama karismatik nyang lakée bak tanyoe. Nyan fahuwa minal ghasab mahdhi. Nyan meunyoe tajok landasan jih, dorongan jih gara-gara salah satu daripada lhée peukara bunoe, nyan harta nyang tersebut termasuk dalam ghasab mahdhi, murni rampasan, wal haram suhti, dan harta haram nyang keji. Wa in kana min ghairi zakat, walaupun ada daripada yang bukan zakat. Tapi cocok bèk na wè. In kana min ghairi zakat, nyan meunyoe kon zakeuet. Nyoe zakeuet nyan hana kira rampasan, jatah ka wajéb ijok. Tu geujak sidroe ulama karismatik bak ureuëng kaya, geulakée zakeuet kali nyoe neuboh keu hak gharim, ilôn di dayah na utang. Ijok karena diharap kedudukan abu bunoe, nyan hana peue, hana itamong lam ghasab, nyan ghasab ikeu harta jakeuet. Kan cocok ambek bèk wèe, in kana min ghairi zakat. Fa in wajada asya yaumihi wa ghadaahu la yahillu lahu su'al ala rajih. Jika seseorang mendapatkan makanan malamnya untuk hari itu dan makan siangnya, makan malam kana, tanyoe kana bu saboh bungkôh, na bu guri, bu guri wak ayam, dan makan siang, la yahillu lahu su'al ala rajih. Tidak halal bagi seseorang oleh mengemis, ateueh pendapat rajih. Untuk uroe nyoe han jeuet mengemis lé. Oh, singoh-singoh tapike meunyoe na udép dah. Meunyoe na udép singoh tapike, meunyoe na bu pajoh tak mengemis. Pane jeuet mengemis untuk keu biaya udép sigoe minggu keue, han jeuet. Nyang menurut pendapat kuat han jeuet. Bersamaan ada seseorang daripada ahlul bait atau bukan ahlul bait, walaupun habib sekalipun. Itu karena anggap droe habib, jeuet meulakèe untuk keubah keu sibuleuen ukeue, han jeuet. Wa illam yajid ma dzakara sagha lahu su'al. Dan jika hana terdapat akan barang yang zukira, yang telah disebutkan di atas, sagha, luluh, boleh baginya oleh mengemis. Meunyoe hana kriteria lagèe ateueh bunoe, ka keu jeuet mengemis. Meunyoe na, ka na peue tapajoh keu malam nyoe, ka na peue tapajoh keu singoh beungoh, na peue tapajoh ecok uroe-uroe nyoe, nyan han jeuet lé meulakèe. Ha, ti han jeuet meulakèe ata keu untuk singoh, untuk lusa nyan han jeuet. Ti untuk uroe keu uroe meulakèe. Dak ada ianya hukum mengemis tu khilaf aula, walaupun boleh, tapi hukum jih tetap khilaf aula. Bisyarti adami idlal nafsih. Jeuet mengemis dengan syarat tidak merendah dirinya, bèk tapeureundah droe bak ureueng teumpat tameulakèe. Walahihi fi su'al, dan dengan tidak lahi pura dia makna. Lakèe sabe-sabe batra kheun. Meuleumèh-leumèh. Ha, Aceh meuleumèh-leumèh. Atau menetap. Dengan tidak menetapnya seseorang dalam mengemis, artinya tidak meuleumèh-leumèh. Han tawèh-wèh meunyoe hana ibi. Wa adziyil mas'ul, dan dengan syarat tidak mengganggu ureueng nyang geutanyoe lakèe. Bèk ta-eu gob teungoh iduek ngon aneuk, teungoh iduek ngon peurumoh ka taganggu. Nyoe biasa di kota kan. Teungoh tapajoh bu. Mengganggu kan. Am nyoe lôn pribadi merasa mengganggu, ka hana tem seudeukah. Teungoh jaroe meulabu. Kadang-kadang teungoh jaroe meulabu teungoh tapajoh makanan, trok ureueng lakèe seudeukah di péng hana langkeh nyang na lam tah. Nyan ka mengganggu dan tak rhah jaroe lé tacok. Ni saba siat. Teungoh pajoh bu ka geujak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyang tabi kok-kok meja, assalamualaikum. Seudeukah bacut. Nyan mengganggu mas'ul kheun, mengganggu ureueng nyang teumpat geutanyoe lakèe. Fa illa kana su'al haraman ittifaqan. Meunyoe na teujadi meureundah diri, meuleumèh-leumèh, dan mengganggu ureueng teumpat tameulakèe adalah mengemis, mengemis itu haram ittifaq. Nyan sepakat ulama haram hukum jih. Wa yubahu su'al li hajatin muhimmah, dan dibolehkan akan meminta atau mengemis karena hajat yang penting. Lagèe contoh ureueng nyang hana bajèe jaket, hana jubah, dan merasa tersakiti, terganggu nyan dengan dingin. Tajak Takengon lagèe biasa, hana taék Takengon. Karena na calon baru deh, roh taék dikeudeh. Trok deh, pajih sijuek that malam, hana rumoh jaket, pinjam jaket bak gob. Nyan hana peue-peue geubolehkan. Bi khilafi su'al li saubin yatajammalu bihi. Dengan berbeda, meminta pakaian untuk yatajammul, berhias diri. Pakaian untuk berhias lagèe bajèe jas, lagèe bajèe-bajèe lagak-lagak nyan yatajammul. Kon untuk tujuan melindungi diri. Tujuan untuk melindungi lagèe selimut, tujuan untuk tajammul keu bajèe-bajèe meuhai, bajèe-bajèe lagak. Jadi, jak pinjam bajèe gob untuk keu meuhayeue-hayeue nyan hareuem dosa, hana kira hajat muhimmah. Nyoe peureulèe peunampilan beukeuren, beuna lah bajèe-bajèe nyang lagak meusipasang keubah lamari. Bèk watèe jak barang gaho nyang na ata droe geukolor, laén mandum ata ngon pinjam. Ha, nyang jeuet tapinjam ata ngon meunyoe ata nyang untuk hajat beutôi-beutôi, lagèe tanyoe teungoh demam, peureulèe jaket, nyang jeuet pinjam siat, pinjam selimut. Trok bajèe keumeja pih pinjam ata ngon. Jakrong lagak pih pinjam ata ngon. Liwu pinjam ata ngon. Kolor nyang na ata droe. Nyang tasalah kolor pih ka ata droe, ata gob bak tuka cok bak madé. Jadi meulakèe untuk saubin yatajammal nyan nyang hana geubolehkan. Fa innahu makruh, kon hareuem, makruh hukum jih. Itu kan dia pinjam lé. Pinjam tapi buet tanyoe hana gèt. Tiep-tiep sigoe hana peue lah. Bèk sabe, sengaja keu langganan, saina jak bak ureueng kawén, jak bak khauri, ka jak pinjam bajèe ngon. Ladôm ngon tanyoe risih. Dia dak sama droe lagèe gob. Sama gob lagèe droe teuh. Dia seunang dak pakai bajèe-bajèe gob, jeuet pulang bajèe-bajèe meuhai, bajèe gèt bacut, meugosok lom, seunang. Kadang-kadang ureueng po bajèe risih. Han sama mandum nyoe. Risih, mana risih putra ni? Putra risih luwat, jijik. Maka ideh dalam bab nikah, Lakoe budok, peurumoh budok, jeuet pasah. Meudeh kan sama-sama budok, enggak cocok dua, beutôi-beutôi jodoh deh, sama-sama budok, lakoe budok, peurumoh budok, kupu pasah. Ha, peugah ilat dalam fikih, li'annal insan, jijik peue bahasa Arab ni? Yu'afi. Li'annal insan yu'afi ma fi nafsihi, ma la yu'afi ma fi ghairih. Manusia itu bisa memberi kemaafan, artinya mentolerir barang yang ada pada dirinya, perkara yang tidak bisa dia tolerir yang ada pada orang lain. Geutanyoe meunyoe keu idom geuneuheuk rot han luwat, tapi idom geuneuheuk gob luwat. Kan jeuet keu lé gob nyang meugeuneuheuk, kan sama-sama meugeuneuheuk dua dan apu. Han jeuet luwat teuh, walaupun hana luwat tarot, luwat tagob. Ha, maka ideh suami budok, isteri budok, jeuet geupasah nikah. Han jeuet tapasah lé peurumoh, yak kheun lé lakoe, hai, dia kan sama-sama budok dua, peue ka pasah man. Ha, lôn pih budok, droe pih budok. Tak, dua sama-sama budok. Han jeuet, ha, sabab peunyakét ata nyang na bak gob nyan, walau sama-sama ngon peunyakét tanyoe, tanyoe luwat, hana bisa tatolerir kheun. Kan. Oh, kan. Wabil jumlah, ka kesimpulan. Kesimpulan, oh, kalau habis, hai, kesimpulan wai that. Wa mata fuqida wahidun minha kana haraman la yamliku sa'il ma akhadhahu. Kapan-kapan ditiadakan satu pun dari syarat-syarat di ateueh, kana haraman, adalah mengemis itu hukumnya haram dan tidak akan dimiliki oleh pengemis akan apa yang dia ambil akannya. Han jeuet keu milék nyan. Han sah milék. Tidak gak bloe barang ngon péng nyan, nyan sama lagée geubloe utang. Barang nyang geubloe hana geupajôh, karena ka diidin lé ureuëng peubloe. Tapi sama lagée geubloe utang, han teuleupah zimah geuh nyan. Kecuali meunyoe diibrak lé ureuëng peubloe kan. Cok péng hasil ngemis, jak bloe HP. Nyan sama lagée geubloe HP ngon cara utang. Hab that na geubayeue péng cash, karena péng nyan hana geumiliki. Di uroe akhirat teungoh nyang tuntut, "Hai ka bloe HP bak si pulan hana kabayeue sagoe." Bah na lôn bayeue langsong cash. Hai kon péng droe, ka na seubut milék saboh. Ha, nyang maksud inoe hana seubut milék peue nyang icok lé pengemis nyan. Qala, berkata, soe bunoe berkata, Imam Ahmad bin Alawi Bahasan, kesimpulan, fasail, maka ureuëng nyang mengemis ala khatrin azim. Walau mengemis nyoe geubolehkan na jalur untuk boleh, tapi berada di atas bahaya yang besar. Karena syarat-syarat boleh mengemis qalla an tatawaffara fi hadzal zaman, sedikit bahwa terpenuhi syarat mengemis nyan dalam ini masa. Untuk ukuran jameun nyoe, dit that nyang terpenuhi untuk syarat mengemis. Rata-rata hana memenuhi syarat mengemis, maka hukum jih hareuem. Wal iktisar ala qadri alladzi abaha syari' ya'izzu ala ghalibin nufus al-wukuf indah. Menyimpan di ateueh kadar nyang geubolehkan lé agama, sulit, asing, sulit, nadir, ya'izzu nadir na jih, bermakna mulia. Menyimpan di ateueh kadar nyang geubolehkan lé agama, nadir di ateueh kebanyakan jiwa ureuëng, oleh berhenti di sana, di sisinya. Ureuëng biasa meunyoe ka geupeuturot mengemis, nyan geupeugét keu profesi, peulom na geujak dua boh lhée boh keudée lancar, nyan han geupiôh. Padahai nyang geubolehkan agama geuh nyan kadar hajat kan? Biasa han geupiôh. Mandum gaya-gaya sot. Geujak keudée nyoe, geuseuka bacut, lom lheueh bu. Na lhée boh keudée geujak, ka seb keu saboh bungkôh bu nyan sampai keudée keu 40, teutap bak babah gohlom lheueh bu. Hana ngon peue bloe bu. Dari keudée phon meunoe hana ngon peue bloe bu, sampai keudée keu 100, teutap bak babah hana ngon peue bloe bu. Ha, padahai siribée-siribée sapat, 10 boh keudée ka 10 ribée, ka meunumpok bu saboh bungkôh. Ha, ka meunumpok picai saboh bungkôh, mi calok saboh bungkôh. Kana geukeu ié lom. Ha, teutap geupeutrok keudée keu 100. Ha, berarti 10 boh keudée 10 ribée, keudée keu 100, kana 100 ribée. Teutap dari keudée phon ngon nyan hana lheueh bu lom, hana ngon peue bloe bu, sampai keudée keu 100 hana ngon peue bloe bu. Nyan makna untuk berhenti ateueh kadar nyang geuboleh lé syarek, nyan sulit di ateueh kebanyakan jiwa. Maka adalah orang yang melampaui batas akan kadar yang geuboleh lé agama, itu orang tersebut dianggap murtakiban fil ismil azim. Orang yang mengerjakan dalam dosa besar, masuk dalam ancaman yang berat yang datang hadis tentang demikian itu. Geuanggap dia ureuëng peubuet dosa. Kheun Habib Alamah Ahmad bin Ali Al-Junaid, semoga Allah meridai beliau, lôn kalon akan sebahagian manusia mengambil biwajhil haya, mana mengambil dengan muka malée, menjadikan pemberi malu untuk menolak permintaan geutanyoe. Le that ureuëng geucok harta dari mengemis nyang deungon jalan haya. Mana jalan haya? Keu gobnyan malée, nyang malée han meulakée. Maksud biwajhil haya, ureuëng jok karena malée maka ijok. Wa yuri bi annahu min ahli silah wal faqri, dan geupeunampak bak ureuëng laén deungon bahwa sungguh seubahagian manusia nyang mengemis bunoe, nyan teumasok ahli silah dan ureuëng fakir. Peudeuh bak gob nyan ureuëng gét, ureuëng taat, geupakèk bajèe sopan di ma nyang tuha bacut. Ha, meuteuoh gobnyan yakin, watèe ka meunan kai azan langsung geujak bak musala. Ha, geupeudeuh lah, peudeuh bak ureuëng supaya ureuëng mangat iba item meuseudeukah. Wa rubbama ya'taqiduhul mu'ti, ya mu'ti kan mu'ta. Terkadang-kadang diyakini akan ureuëng bunoe oleh ureuëng nyang jok annahu kadzalik, beutôi gobnyan lagèe nyan. Hai kalon, asai ka azan meutipèk bak musala. Asai ka azan meutipèk bak balèe inti. Yakin lé ureuëng jok nyan nyoe sa ureuëng saleh, kon ureuëng biasa nyan. Sehingga watèe geujak bak keudè, i gob meurasa malèe meunyoe han ijok. Wa yakunu ma akhadzahu min hadzal qabil kal ma'khudz bisayf. Dan adalah apa yang dia ambil daripada ini cara sama seperti mengambil harta orang dengan pedang, dengan ancaman. Ha, ni bèk mikir nyan, nyoe teukaji lam tasawuf trok bak tapikir secara lahé kon gét lah. Gét buet bunoe tapikir hai tan ibadat nyoe, asai kai azan ka meutipèk di meunasah, asai kai azan ka meutipèk meuseujid. Dan tajak lam rata keudè tak meulakèe. Ibadat lam pandangan tasawuf sama lagèe talakèe harta gob di bawah todongan senjata atau di bawah ancaman ngon peudeueng atau ngon pisau. Qala, berkata ianya Alamah Ahmad bin Ali Al-Junaid, lôn deungoe daripada penduduk Sibam. Sibam nyan saboh teumpat lewat Hautah. Nyoe tajak u Huraidah, tajak u Huraidah dari Tarim, Tarim, Seun, Hautah, Sibam. Lewat Sibam tu baru keudeh trok Huraidah. Sibam nyan salah saboh nyang beda penduduk Sibam ngon ureuëng laén. Di Sibam Allah geubi keukuatan ureuëng Sibam nyoe keukuatan mata. Nyang biasa meunan kalon lam kitab peunyakét in. Karena talakèe Allah neupeulindong kamoe daripada peunyakét in dan ureuëng dengki. Peunyakét in nyan peunyakét keukuatan mata ketika memandang sesuatu dengan takjub, anco nyang dipandang nyan. Di Tarim na pernah keujadian watèe geukueh mon di, ka tuwoe lôn nyang cerita Habib Anis, pu di Darul Mustafa, pu di Ribat, pokok jih di dayah lah, di dayah teuh nampat. Mon meurumpok batèe, meurumpok batèe, jameun kan hana alat ngon bor, di hanjeuet takueh lé lah. Sehingga leumah cara yue treun ureuëng, yue peugét lukisan bak batèe nyan. Lukisan beu watèe ikalon lé ureuëng beu ajib, beu meunarik. Dudoe yue jak ata awak Sibam, jak hôi awak Sibam, peugah, "Na lukisan lam uruek lam mon cukôp lagak." Ijak teuk karena dipandang dengan pandang takjub, meuledak batèe, beureutoh. Maka lheueh nyan lôn baru teujawab pakon di Yaman bak bintéh rumoh, bak moto ituléh, "Masya Allah, tabarakallah, masya Allah." Supaya teukeudi na ureuëng nyang geubi keukuatan pandangan takjub gobnyan bisa membinasakan ureuëng laén, ipandang moto tanyoe dan rumoh tanyoe, roh ibaca, bai pandang, ka na meutuléh bak kaca, "Masya Allah," roh ikheun, "Masya Allah." Han beureutoh. Nyan mah keujadian. Dah Habib Umar na pernah si lam ceramah nyan geusampaikan, mah na geuseubut awak Sibam. Geupeugah na hamba-hamba Allah nyang watèe meumandang boh kayèe rhot beupandangan takjub pih. Pandangan, tapandang sidroe ureuëng nyang deungon pandangan takjub, ureuëng nyan jeuet keu hana geuteu'oh sapeue jih lé. Droe Habib Umar pernah geualami, teukhutubah daerah peue lé di Yaman inan. Na warga nyang pandang deungon takjub karena ajib that ikalon Habib. Roh ikheun masya, tuwoe ikheun masya Allah. Hanjeuet geupeugah haba, hanjeuet geumeusu lé. Ha, nyan cerita Habib Anis, sulet-sulet gobnyan. Sabab lôn hikayah di gobnyan. Jadi, nyan salah saboh keistimewaan awak Sibam na. Ngon meunyo jak u Yaman atau nanggroe Arab, biasa nyang tuléh bak kaca moto, "Masya Allah, tabarakallah." Bak rumoh. Rumoh dia sa rumoh-rumoh lagak, nyoe rumoh brok ni tuléh bilong galon. Bak rumoh lagak, pulo nyang baru-baru, nyang bibir raya tuléh bak pageue, bak pintoe, "Masya Allah, tabarakallah." Di ureuëng kan watèe ipandang rumoh, "Mah, yue that rumoh kumpulan," roh ibaca. Dia kan biasa teubaca apa nyang tatuléh kan. Lagèe tajak aju, meusti tajak likot moto gob kan teubaca nan. Ha. Pun curi tuléh likot moto truk biasa kiban tuléh. Watai tuléh kan sering macam-macam lah tuléh nan dum kan. Pasti roh tabaca. Nyan awak Sibam kheun. Maka, cerita lom lanjut Habib Anis nyan, nyan keuh mungkin salah saboh penyebab pakon jameun aneuk miet geuboh beudak lé ureuëng tuha hana geupeusaré, geupeuceumeu-ceumeu. Nyan berarti, karena ureuëng tanyoe di Aceh nyoe kan kebanyakan ureuëng dari Hadramaut. Inoe kadit, jameun aneuk miet, ubeut-ubeut lôn aneuk miet, adik-adik tanyoe nyan, Watèe geuboh beudak ka hana geupeusaréh. Nyoe droe ureueng inong watèe geuboh beudak kon saréh, watèe geupeusaréh. Nyoe aneuk miet hana geucilèk bèk beusapat. Nah, tujuan jih geupeubrôk. Watèe ipandang lé ureueng hana takjub, bab meunyoe ureueng ipandang aneuk miet takjub, binasa keu aneuk miet, bisa sakét. Ha, peunyakét ain keuh nyan. Peunyakét ain tu peunyakét akibat dari memandang sesuatu dengan cara takjub, lupa mengucap masya Allah. Ha, nyang bisa membahaya keu ureueng nyan, na nyang sampai maté. Na nyang maté ureueng, na hikayat-hikayat cerita di Yaman nyan. Na nyang maté ureueng, maté bak idong gara-gara ipandang ngon pandangan nyang takjub, hana ikheun masya Allah. Ka jih bahaya peunyakét ain keunoe. Nyang ureueng sibam mantong na uroe nyoe nyan, ureueng-ureueng nyang pandangan ngon lagèe nyan. Jadi kiban geupeugah lé Habib bunoe pu, Ahmad bin Ali Al-Junaid, lôn deungoe daripada penduduk Sibam, bahwa sungguh Habib Ahmad bin Umar bin Sumaid, semoga geubri rahmat lé Allah, bak uroe Hisar Sibam, bak uroe teujadi paceklik di Sibam, dan uroe ditiadakan makanan di Sibam, uroe hana mampu pajoh. Idza wasa ahada akhdamihi, apabila geuwasiat, geupeurintah akan salah satu pembantu gobnyan, yuhadziruhu, geupeuingat akan pembantu bahwa dikheun, dipeuingat akan pembantu bahwa jak kheun muradi bihi lil Habib Ahmad. Tujuan lôn deungon pulan untuk Habib Ahmad. Alasan supaya tidak diberikan dengan wajah haya, dengan karena malu. Ha, meunoe surah jih. Watèe masa paceklik nyan geupeuingat bak pembantu nyoe, meunyoe na ka lakèe-lakèe seudeukah bak ureueng, bèk kapeugah keu lôn. Sabab meunyoe kapeugah keu lôn, watèe jok karena malèe. Ha, yuhadziruhu ayyakul, geupeuingat akannya salah sidroe akhdam akan bahwa dikheun, ha, bèk kheun-kheun lagèe nyan maksud jih. Kiban bèk ikheun muradi bihi lil Habib, maksud lôn ngon lakèe tanyoe untuk keu Habib. Tiep seudeukah bak gampông bèk peugah keu Abu dak pasal tanyoe. Jadi jak lam gampông nyoe keu Abu, nyoe geujak lé Abu, nyoe keu Abu. Di ureueng teuh hana ijok malèe. Ha, nyoe amanah Abu. Nyan si alamat droen tageujok lé Abu. Udah nombor telepon droen si bak Abu lôn lakèe. Ha, neupeuek saleuem lôn lé Abu. Ha, bri zakeuet bacut, zakeuet keudè. Ha. Nyan kon tapeumalèe gob, teuh han ijok malèe. Jadi geupeuingat lé Habib bunoe bèk peugah-peugah keu lôn, supaya tidak diberikan dengan cara malu. Nyan meunyoe dumnan sikap watèe lam teungoh kondisi paceklik hana muphom pajoh, "Fa'tabiru ya ulil absar," hai ureueng nyang na akai, ka seumiké kheun Teungku. Nyan dum teungoh deuk lagèe nyan. Ulôn nyang teungoh na peue pajoh, leubeh-leubeh han jeuet. Nyan teungoh deuk mantong geujaga droe geuwara, bèk tameulakèe karena watèe ibi karena malèe. Ulôn nyoe teungoh hana deuk. Miyueb teuk, hikayatun dzatu ibrah fi tahawun bi mazalimil ibad. Ini beberapa cerita yang mengandung pelajaran, mengandung ibrah fi tahawun bi mazalimil ibad, pada menganggap remeh dengan harta yang didapati secara zalim daripada orang lain. Ureueng-ureueng yang menganggap remeh mazalim ibad, menzalimi hamba. Yurwa, diriwayatkan bahwa sungguh seseorang ada ia mendiami dalam satu rumah bikirain, rumah kontrakan, rumah dengan cara sewa. Na sidroe ureueng tinggai bak saboh rumoh ngon cara kontrak sewa, fakataba ruq'atan, maka menulis akan satu lembaran. Tuléh saboh lembaran doa miseue. Doa buka puasa tuléh, ha. Wa arada ay yurattibaha min jidaril bait, dan geurencana bahwa geutempé bak bintéh rumoh. Rumoh-rumoh kontrakan geunak tempé doa buka puasa bak bintéh rumoh. Maka keu yuratib, yuratib, yutarib, yutarib dari turbun. Turbun tanoh, turab. Karena rumoh bintéh jameun dari tanoh. Maka watèe geupeutempé bak tanoh kheun yutarib, geupeutanoh, geupeuduek bak tanoh. Watèe nyoe tempé bak tanoh, bak aleue. Jadi lagèe di Yaman mantong na rumoh dinding jih dari peue kheun tanoh. Maka keu lam bahasa Arab kheun yutarib. Nyang taboh makna terjemahan bebas menempel. Sidroe ureueng geuduek rumoh kontrakan, geutuléh saboh lembaran keureutah, geuneuk tempé bak dinding rumoh. Maka teulintah dalam até gobnyan bahwa sungguh rumoh ata kontrak. Itu nyoe tasewa rumoh gob untuk tinggai, kon untuk jak péh-péh keureutah bak bintéh. Nyan meunyoe ureueng wara trok keunong jaga. Nyoe ureueng wara, rumoh gob nyang geusewa, tasewa untuk peue lé? Untuk tinggai. Nyan hanjeuet tajak kok labang bak bintéh rumoh gob, luka bintéh rumoh. Nyan bintéh rumoh gob nyang ka luka ngon labang nyoe, labang pih labang beuton tapeuduek. Ha, nyan geuanggap ka mengganggu, menzalimi hak gob. Nyan trok keunong geuanggap. Teulintah dalam até ureueng bunoe bahwa sungguh rumoh ata kontrakan. Kemudian hana treb lé nyan teulintah lom dalam até geuh nyan, "La khatara li hadza," hana bahaya bagi ini, hai labang sineuk tapéh, keureutah sikrek tatipék. Peue masalah? Fatarabal kitab, maka geutempel akan kitab. Mana kitab inoe kan keureutah bunoe nyang geutuléh bunoe. Maka teungoh geutempel keureutah nyan geudeungoe na suara dari langit berkata, "Saya'lamul mustakhiffu bit turab ma yalqa ghadan min tulil hisab." Selagi akan diketahui oleh orang yang meremehkan dengan dinding rumoh, dengan tanoh, apa yang akan dia hadapi esok hari daripada lama hisab. Deuh geudeungoe su dari langét. Nyan soe nyang tempel-tempel keureutah bak bintéh rumoh, singoh akan treb geuhisab di Tuhan. Nyang anggap-anggap remeh, hana peue-peue, akan treb geuhisab. Hana ideh tempel lé doh. Wa marra, dan lewat Nabi Isa alaihissalam bak salah saboh kubu, bak pemakaman, bak kubu. Fanada rajulan minhum, maka geupanggil lé Nabi Isa akan salah satu daripada penduduk kubu. Maka geupeuudeb lé Allah karena mukjizat. Wa qala, maka geutanyong lé Nabi Isa, "Man anta, droeneuh soe watée ureuëng jih mantong udeb?" Wa qala, seuôt ureuëng lam kubu nyang ka geupeuudeb lé Allah, "Kuntu hammalan anqulu linnas." Adalah lôn pembawa barang nyang lôn bawa barang bagi manusia, ekspedisi, ya. Na lah lôn pemikul barang nyang lôn bawa akan barang bagi manusia. Maka lôn bawa bak saboh uroe keu sidroe manusia akan kayu bakar. Maka lam perjalanan, fakassartu minhu khilalan, lôn patah, lôn peupatah daripadanya kayée akan sikrek kayée untuk cungke igoe, nyang lôn cungke igoe deungon kayée nyan. Geuwiek bacut, kan biasa deungon sira tajak tatarek ôn umu gob, sering nyan, sering that. Ulôn tanyong ureuëng beubawa bak rumoh khauri na, teubiet rumoh gob lé pajoh khauri, sira jak tarek ôn umu binéh jalan, atawa wiet bacut cabeueng bak kayée gob untuk cungke igoe. Secara fikih jeuet na hana upu. Secara fikih. Tapi lam pandangan tasawuf, ha, na cerita inoe. Gobnyan geumé-mé kayée magun keu gob. Malam perjalanan pernah geuwiet kayée bacut, beuôt lagée geuwiet untuk cungke igoe. Fa ana mutalabun mundzu muttu. Maka lôn geutuntut lé Allah seumeunjak maté. Mulai dari uroe maté sabe-sabe geutuntut. Sang uroe akhirat barô glah keudeh meunyoe ipeumaáh lé ureuëng po kayée nyan. Nyang keudum bahaya lah. Kemudian berkatalah Imam Sya'rani, semoga Allah merahmati, "Haka li syakhsun minal fuqara annahu marra ala maris kumhin fi sumbulihi." Lewat menceritakan bagi lôn oleh seseorang daripada ureuëng fakir, bahwa sungguh ureuëng fakir nyan lewat di ateueh saboh ladang gandum, nyang gandum mantong dalam manyang jih, sumbul. Sumbul nyan mantong lam peue kheun? Apa? Tangkai, ya, beutôi, tangkai. Mantong lam manyang atau lam tangkai. Mantong padé lam tangke. Gohlom padé nyang ka gadée ateueh tika madé, padé mantong lam tangke. Nyang biasa jih tanyoe, tajak u blang, tarék aneuk padé gob bacut nah. Keumangat takab-kab keudroe. Nyan hanjeuet huköm jih meunan jih. Nyan dalam fikih memang geubi. Ha, tajak hana buet, ka mangat, hana ka biasa. Ha, di na sidroe peutani, ureuëng fakir, sidroe ureuëng fakir lewat bak saboh ladang, maris nyan ladang. Ladang gandum, di Arab hana padé, gandum. Nyang gandum mantong lam tangke, lam manyang jih. Maka geukalon saboh tangke nyang membuat gobnyan ajib, kalon peunoh that soe tangke nyan. Meukilat-kilat di warna. Fa akhadhaha wa farakaha. Geucok akan tangke tersebut dan geugosok. Na gosok geupeuleuet jaroe untuk geupeudurôh. Falamma arada ay ya'kulaha, maka tatkala berencana akan bawa meumakan akan tangkai gandum bunoe, tadzakkaral hisab, geuingat akan hisab daripada tangke gandum nyan bak uroe kiamat singoh. Geucok geulempar keumbali akan tangke gandum nyan lam ladang, geucok geurhom lam blang. Keuneuk sambong bak-bak hana mungken lé na kah? Hana mungken lé, tangke padé nyang ka tacabot dari bak hana mungken tatempel lé na, taboh lem Alteco patah. Aku geucok geutik lam blang nyan, ka lam blang nyan, meunan teuingat. Fanama tilkal lailah, maka teungeut gobnyan bak malam nyan, geukalon deuek kiamat sungguh telah terjadi, geulumpoe kiamat ka terjadi. Dan datanglah ureuëng po tangke gandum bunoe, fada'a alaihi, maka geutuntut, geudakwa, geutuntut di ateueh gobnyan deungon tangke gandum gobnyan. Faqala, geukheun lé ureuëng nyang pajoh tangke gandum bunoe, nyang hana jadi pajoh, geutiek lom lam blang, "Ya Rab, hai Tuhan lôn, khiftu minal hisab. Lôn kan uroe nyan teumakot keu hisab pada ini uroe, maka lôn rhom akan tangke gandum lam ladang si pulan. Ka lôn rhom lam hana jadi lôn culok langke uroe nyan." Faqala, seuôt ureuëng po, seuôt nan. Seuôt ureuëng po gandum, "Sadaqta ya Rab, beutôi nyan, beutôi memang na geurhom lam blang. Walakin lam yasil ila tibnil burji." Tapi hana trok keupada jeumpung Nyang na lam pageue blang. Burji nyan benteng. Tibenan jeumpung atau bak padé. Ha. Na geurom, tapi hana meusambong bak-bak ai. Ho cit mé, tara firri, ipupot lé angén. Pupot lé angén. Qala fa a'jazani fi tahsili. Maka gobnyan ka geupeuleumah lôn fi tahsili, untuk mendapatkan kembali gandom lôn nyang ka ipupot lé angén nyan. Memang beutôi na geutik lam blang. Man sama aja hana ucok mak lé kan. Bak geutik lam blang, ipupot lé angén. Ka hana ucok mak lé lôn, iban ucok lé lôn. Hana lé bak-bak, ka geuleueb gobnyan. Kemudian lôn terjaga lam keadaan teumakot dan geumeuntar. Geumeuntar dan teumakot lheueh jaga teungeut dari lumpo tanyoe. Tibnil buruj nyan, nyoe terjemahan bebas, hana trok kepada tumbuhan gandom lé. Buruj nyan makna jih benteng, na buruj makna bangunan manyang na cit. Makna tibni jeurami, na jeurami nyang na lam pageue lam benteng nyang hana meusambong lé bak-bak, ka ipupot lé angén. Kheun Imam Ghazali rahimahullah lam kitab Ihya, bak kitab geuceula ghurur. Riwayat lé Abu Nasar At-Tammar, semoga Allah meridai beliau, bahwa sungguh sidroe rajul datang yuwaddi, berpamitan akan Bisyar bin Haris, Bisyar Al-Hafi. Wa qala, berkata rajul tadi, "Lôn berkeinginan untuk berhaji." Keumaza nyoe teuneuk haji, lakée idin bak teungku, lé jak bak abu, jak bak ulama, jak lakée idin, jak pamitan. Na sidroe ureuëng masa Bisyar bin Hafi, geuneuk jak u haji, geujak berpamitan kepada Bisyar bin Hafi, Bisyar bin Haris Al-Hafi. Sira geupamitan, geutanyong lom, "Peue na naseuhat keu lôn?" "Afata'muruni bisyai', apakah engkau memerintah atau memberi tugas akan aku dengan suatu?" Peue na neuyue, kan biasa tanyoe, jak bak abu lakée, jak tanyong lom, peue na abu peusan, ini itu. Ka tapeugah, hai ka tanyong, ka tapeugah. Bang geubloe singoh. Ka hana sesuai lagée nyang tanyoe maksud. Biasa nyan. Jih bék tatanyong-tanyong. Jak lakée idin mantong. Paléng tapeugah, "Meunan peureulée-peureulée ureuëng apu." Abu telepon. Nyan ladôm bak jak meusigak ditanyong, peue na peusanan, peue na nyoe, peue na jéh, teuh tapeugah ka hana. Rupa jih tanyong keu sibagai. "Apakah engkau memberi tugas atau memerintah aku dengan sesuatu?" Faqala, seuôt Bisyar, "Kam a'dadta minan nafaqah?" Padum na neumé beulanja nyan? Faqala, seuôt ureuëng reuncana neujak haji bunoe, "Alfai dirham, 6.000 dirham." Kheun Bisyar, "Fa ayyu syai' tabtaghi bihajjika tanazzuhan isytiyaqan ila baitillah ibtigha'a mardatillah?" Peue atra nyang droeneuh maksud deungon jak ék haji? Peue untuk tamasya, tanazzuh? Hai ék pesawat, jak luwa nanggroe, jak haji kan jak luwa nanggroe cit. Tanazzuh, untuk peugleh ulée bék gadôh gampông leubeh. Au isytiyaqan ila baitillah, rindu kepada Baitillah, rindu Ka'bah, atau karena mengharap ridha Allah, lhée boh tanyong. Faqala, pasti mandum seuôt, "Ibtigha'a mardatillah." Ada batanyong, nyan cit seuôt. "Ibtigha'a mardatillah," mengharap ridha Allah. Geukheun lé Bisyar, "Fa in ahbabta ridha Allah, maka jika engkau benar-benar mencintai untuk mendapat ridha Allah, engkau berada dalam rumah engkau dan engkau sumbang 2.000 dirham meunoe keu ureuëng laén." Droeneuh peureulée meurumpok ridha Allah kan? Maksud Allah ridha ngon droeneuh bri gampông. Kiban, ha, nyan. Hai peureulée ridha Allah. Guna peugah geuék haji peureulée ridha Allah. Maksud Allah geubri ridha keu droeneuh kon melalui ék haji, melalui laén. Kiban. Geutawar lé Bisyar. Ha, Bisyar kan komunikasi ngon Allah ba. Hadis Imam Ahmad bin Hanbal mantong sering geujak bak Bisyar. Geutanyong lé Bisyar, "Kiban na, droeneuh meurumpok ridha Allah, tapi droeneuh duek i rumoh dan 2.000 dirham meunoe neumeunafakah keu ureuëng laén. Dan adalah engkau di ateueh yakin daripada ridha Allah." Geujamin lom lé Bisyar. Yakin beutôi-beutôi meurumpok ridha Allah. "Ataf'al dzalika, apakah engkau mau melakukan itu?" Qala, "Na'am." Jeuet, siap kheun. Ha. Memang pede that bagi jaweueb. Siap kheun. Qala, meunyoe siap kheun Bisyar, "Idzhab, aci teubiet jak, fa'atiha, cok 2.000 bunoe, berikan akan 10 droe ureuëng. Nyang ureuëng nyan madiyunan, ureuëng nyang ka dililit lé utang. Yaqdha dainah, nyang akan geubayeue utang nyan. Dan jak jok keu ureuëng fakir, yalummu sya'sah, ureuëng fakir nyang akan menyatukan kembali rambut kusut gobnyan." Na ureuëng gasien nyang meungon ôk hana ngon peue seugot lé. Jak jok péng keu ureuëng nyan, meungon peuseugot ôk lom, yalummu sya'sah, lumma sya'sah, lumma sya'sah, satukan perkara nyang kusut atau nyang ka meucut-cut, tapi peusaho lom. Wa mu'ilan, dan jak jok 2.000 dirham inoe keu ureuëng nyang le keuluwarga. Mu'ilan ureuëng nyang le keuluwarga, na aneuëk meulimong. Pi meukeudroe geurak hana peue pajoh, bèk lagèe geujok keu aneuëk. Yuhyi iyalahu, yang akan menghidupkan keluarganya. Wa murabbi yatim, dan jak jok keu ureuëng nyang meurawat aneuëk yatim, mangat geupeuseunang akan aneuëk yatim. Wa in qawiya qalbuka tu'tiha wahidan faf'al. Meunyoe até droe keuh beutôi-beutôi kuat, beutôi-beutôi tujuan untuk mencari ridha Allah, tu'tiha wahidan faf'al. Jok mantong 2.000 dirham nyan keu salah satu dari ureuëng nyang lôn peugah di ateueh bunoe, faf'al, jak peubuet. Karena memasukkan engkau akan kebahagiaan di ateueh até ureuëng Islam dan menolong ureuëng nyang teungoh mengalami kesedihan dan menyingkap ureuëng-ureuëng nyang mengalami kesulitan, membantu ureuëng-ureuëng nyang leumoh, leubeh utama daripada 100 boh haji óh lheueh haji Islam. Haji sunat. 100 goe taék haji leubeh utama tapeuseunang, tapeubahagia ureuëng Islam, tatulông ureuëng nyang teungoh udeb meularat, tabantu ureuëng nyang leumoh. Faqum fa akhrijha kama amarnaka. Beudôh laju inoe, ha? Bèk lé gadôh duek, fa akhrijna, teubiet, fa akhrijha, berikan olehmu akan 2.000 dirham, lagèe nyang kamoe peurintah tanyoe. Meunyoe hana tem, ka kheueh ci neupeugah nyang ubé buet nyang na lam até droe kiban. Ha, kheun Bisyar. Dudoe mengaku ureuëng nyoe, faqala ya Aba Nasar, ka meunan hai Abu kheun. Safari aqwa bi qalbi, tapi lam até lôn leubeh brat beu lôn jak. Brat beu lôn jak sang, bèk meunyoe bunoe kan teuh hana darajat teuh gampông teuh. Ha, nyoe sang meuheuet beujak, kopor pih ka siap, barang ka siap mandum. Fatabassama Bisyar, seunyum teuk Bisyar, wa aqbala alaih, dan geuhadap ateueh ureuëng bunoe geukheun teuk, "Al-malu idza jumi'a min wasakhit tijara wa syubhat, i'tadan nafsu an tuqdha bihi wataran." Harta meunyoe tapeusaho dari kotoran tijarah, dari kotoran meuneukat, dan dari harta syubhat, dikehendaki lé nafsu bahwa ditunai dengan harta nyan akan keinginan nafsu. Meunyoe harta ata tapeusaho bak ata nyang meukalang, ata nyang kuto, ata syubhat, nyan nafsu meuheuet sibeulagée heuet jih, hanjeuet laén. Padahai meunyoe tujuan beutôi mita ridha Allah, ka geujamin lé Bisyar ridha Allah na i gampông, hana payah jak u Arab. Tapi teutap ngon ujong-ujong meuheuet keu jak. Ka treb hana lôn teubiet, hawa lôn na ék peusawat sigoe, hawa lôn na eu nanggroe-nanggroe, nanggroe gob sigoe bék hana tateu'oh. Rindu lôn keu Baitullah, hai ka alasan mandum nyan. Padahai ka geujamin lé Bisyar bunoe, ridha Allah meurumpok ron duek rumoh dong, hana payah jak saho. Ujong-ujong payah meungaku nyoe. Maka geuseuôt lé Bisyar, memang meunyoe harta tapeusaho dari ata syubhat, cit lé nafsu meuheuet bilagée heuet jih. Dak tapeugah barang kapeue jih laén, ka tajamin na ridha Allah meudeh han bilagée heuet jih cit. Fa azharatil a'malas salihat, maka menampakkan oleh nafsu akan amal saleh. Ipeudeuh nafsu hai tajak keu Baitullah, jak mita ridha Allah, tatawaf trok keudeh, tasa'i, tapeuleueh ibadat, lam Masjidil Haram tapandang Ka'bah mantong jeuet keu ibadat. Ipeunampak amal-amal saleh, padahai tujuan untuk menuruti keinginan nafsu. Wa qad alallahu ta'ala ala nafsih, padahai sungguh geubeureusumpah geumeujanji lé Allah ateueh diri Allah bahwa han geuteurimong keucuali amal-amal ureuëng nyang beutôi-beutôi takwa. Ureuëng nyang hana niat selain untuk mengharap ridha Allah. Jih bunoe lahé mengharap ridha Allah. Teugeutawa lé Bisyar, geujamin lom, geupeuyakin lom, ka alasan leubeh kuat até beujak bék gampông. Alasan ka treb hana teubiet, ka treb hana jak saho, beurokon pih lockdown sabe kan. Ha. Nyan alasan mantong. Nah, nyang taleueng meujanji uroe nyan, nah, na riwayat dalam kitab-kitab laén, lam Ihya dan dalam kitab Ta'lim-Ta'lim juga na peugah saboh hadis, mah na geusebut peue hadis langsung kepada Rasul atau hadis sahabi. Nyoe penting. "Man lam yatawarra' fi ta'allumihi, ibtalahu Allahu ta'ala bi ahadi salasati asya." Ureuëng nyang hana bersifat war'a ketika masa belajar gobnyan, Allah akan geucoba gobnyan, geubi bala, geubi hukuman atau geucoba lé Allah dengan salah satu dari tiga perkara. Ha, nyoe neuingat kadang bisa jadi beutôi lagée geupeugah lam hadis. Maka tanyoe leubeh-leubeh ureuëng beuet harôh taupayakan droe teuh bersikap war'a. Karena lam hadis geupeugah ureuëng nyang hana war'a watée saat masa belajar, Allah geubala ureuëng nyan geuhuköm ngon lhée daripada, salah satu daripada lhée. Pertama, imma ayyumitahu fi syababih, geupeumaté watée mantong muda. Hanya tapike lapéh leubeh gét maté. Tapi tapike lapéh laén, gara-gara bagah maté, dia hana le keuseumpatan untuk beramal. Sabab derajat-derajat lam syurga nyan tacapai dengan le amal. Kon dengan maté muda. Maté muda memang dia leubeh seulamat. Tapi derajat-derajat nyang na lam syurga nyan, meurumpok bersama siddiqin, para anbiya, kalau teuntée meurumpok ureuëng nyang maté muda hana le keuseumpatan untuk beramal. Geupeumaté lam keuadaan muda. Au yuqi'ahu fir rasatik, atau geupeujatoh tanyoe lé Allah dalam rasatik. Rasatik nyan perkampungan orang-orang bodoh. Tatawoe dayah rhot dalam gampông ureuëng hana deungoe tut. Seperti ureuëng nyang la yasma'u tut, trok di gampông tamah hék tanyoe. Ya kan? Di gampông, di dayah karena udeb tanyoe hana biasa wara, rhot keudeh. Cara Allah le cara untuk geupeurhot tanyoe, hana meukeue rhot tagalak tu ureuëng inong, mana periksa gampông ka daerah ureuëng seperti hana deungoe tut, trok keudeh sapu cukôp hék teutinggai inan. Hana ideungoe, hana turi padé-padé bijéh ureuëng. Nyan akibat hana wara di tabeuet. Jadi roh tanyoe geutiek terlempar tanyoe, roh tajak lam gampông rasatik, rasatik perkampungan orang-orang bodoh. Atau yang paling bahaya lom, yabtalihi bi khidmati sultan. Geubi bala lé Allah, geujadikan tanyoe peungabdi bagi sultan, ureuëng ngabdi keu raja, ureuëng ngabdi keu peunguasa. Ha, nyan lhée boh ancaman ureuëng nyang hana wara pada watée ta'allum. Maka keusimpulan jih, kullama kana talibul ilmi aura kana ilmuhu anfa. Kapan-kapan penuntut ilmu itu wara adalah ilmunya lebih bermanfaat. Wa ta'allum lahu aisar, belajar ilmu lebih mudah. Wa fawaidu ka aksar, dan faedahnya lebih banyak. Di tanyoe, maka lam kitab lôn seumeubeuet uroe Jumat, Tazkiratus Sami' wal Mutakallim, na salah saboh adab ureuëng beuet, yaitu harus bersikap dengan wara. Karena dengan na wara, tanyoe leubeh mudah tabeuet, faedah le tarumpok, alheuh nyan manfaat iéleumé leubeh rayeuk. Nyoe watée tabeuet hana wara, nyan iéleumé tatawoe gampông hana manfaat. Salah saboh penyebab hana manfaat iéleumé, rhot tanyoe lam gampông ureuëng nyang hana deungoe tut. Nyan hana manfaat iéleumé teuh. Dak tapeugah ureuëng gampông hana deungoe. Péng na, watée peugah beuet péng na teuh. Peue beuet-beuet sabe, péng na. Ha. Jadi, nyan akibat hana wara di tabeuet. Tapi lé tabeuet 15 thon, 10 thon tabeuet, 20 thon tabeuet, ka jeuet keu khadem sultan. Ha, ataupun maté lam keadaan muda. Nyan nyang geusebut dalam hadis tersebut. Mudah-mudahan tanyoe geupeuseulamat, geujaga lé Allah dan geubri istiqamah dalam sifat wara. Amin.